Amen. Hallelujah. Molung thim ve. Nangin muchihna tu sa thi lou le kingai poi. Tunia Pakai tahsa athin. Lhagao vang, ei, mati chana, thi kit talou dingin nangman nei kaithoi. Keiho sanga mitheng chi masa vanmi Adam a kona, ka pu Abraham, Isaac, Jacob toh nangma in na angsunga thokit a, nangma toh Pakai kilamto a kimu masa, mi masa Abraham na angsunga nangma ana lenkhom ta jeh in nangma ka thangvah uve. Ka pu Abraham koma keiho jong ka um theina diuva, tu chunga van kona ka channa uva, kouna jalou lai jouse ka nam mite ho, alungsunga muchi thi nailou, atahsa hina that thei nailou ho, alunggel atahsa a kisong ho jouse Jesu mina chimlhahna ding ka taove. Jerusalem houin jong na suchim in, nangman tahsa jong na suchim in, nangma in o chim thei lou ding, man ti nei lou ding, na houbung, na lhagao chu nangin na phutdoh tauvin. Tuni nikho in, na chate ho, hilai mun a kikhop khom nau, Pa, vannoi a dinga mun kidang, mun theng a nei lhenpiu. Hiche na maicham phunga, soma maicham, kipana, lolhinna jal le ngaichat nei a, na angsunga ka thumna te ho na. Hiche insunga, keiho in kalhah ho jouse nangma in khutgo kivan na kilesah nuipui ti kamu uvin namin ka thangvah uve. Uicha gancha chan geiya nangin phatthei naboh in. Hiche insunga kona na loupina kamu ho, ka lungthim u kiu hilou, ka lhagao u kiu hilou, thilto thilpeh nangma ka vahchoi nau, hiche ho jouse jal in nangma ka thangvah kit uve. Na lenggam a dinga jat 30, 60, 100 chan geiya nei suhkhompi diuvin Pakai Jesu min in ka thangvah uve. Tuni Easter Sunday, kipana maicham koi nom jouse, i koi thei uvin kidong bang kidong lou ding. I koi nom hon, chule mun a hi i koi thei diuvin kahin hetsah in, Pathen na vahchoi khom u tin a, ading thei ding u tin, atou thei tou u tin, Pathen vahchoi la, nomtah Pathen na vahchoi khom diu ahi. Selunglen in tahsan in daldoh in. Alang van gam loupi, leiya neng vaichate tulai in. Lolhinna chang. Nei hil singin keiman nei hin til ding. O ka Pakai deitah, nei hin mangin lhagao sohchatna ding. O Sanlu, vahchoi in lan sangin. Hatna tongso gimnei le kithong e. Lungset kagol ngaite. Khanlai boina ngaidam mi lungtaote. Lunggel jingun, Pakai lamsang jingun. O sopi kol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. O thisan lou vahchoi lan sangin. Lunggel jingin kahinna got jingin. Kipana anaita. Lungsetpa thisan jal a kipana. Kipana ve Pathen cha ihiuvin. Christa neimin kona. Kipana kim chu anatoh ahi. O thisan lou, vahchoi lan sangin. Kei ding tuma kipa loupi pen chu. Lungset thei hi ahi. Pathen cha le anatoh hina jong. Nei hil jingin, keima nei hin tilin. O ka Pakai deitah, nei hin mangin lhagao sohchatna ding. O thisan lou, vahchoi lan sangin. Hatna tongso gimnei akithong e. Lungset kagol ngaite. Khanlai boina ngaidam in um taute. Lunggel jingun, Pakai lamsang jingun. O sopi kol deite, ilennau leiset lhepna ahat e. O thisan lou, vahchoi lan sangin. Achu jou pon. Iti lou ngai na. Pathen vahchoi la sa diu si chila hung ba ding jiu na lo. Atouna mun uva kan sa lou va. Pathen la vahchoi ding u te. Dingin Calvary a lungsetna chu. Isa khom diu hi Pathen in. Ei vahchoi na ti hin. Ding puma. Van lam sang ama vahchoi ding. Khut pe to thua ama vahchoi dingin. Ikiti mo ve. vetsah nalai diu ahi. Thandamna kot akihong e Calvary lhanga. Lungdam lamkai mun neilou ding. Kipah a ilen khom na diu. Ana sem e vannal in chu. Kahin jon e, o ka Pakai na mun sem chu. Set le lungzin gal in jong le. Nangin leikai le jing jeng in. Ka lutdol, ka lhandam pun hina Calvary a. Sun le jan in ka cheng jing tan. mong mong tau te. Na nga la thim tau te. Kum thum a pat a, kum nga lang a pat a to pan an ta. Tuni ve, dong diu te kati. Ero ke to chen Pathen vahchoi diu hin, nunga nin pi, CMFDI, aman Pathen vahchoina kasa nom e tin, ama phat na piu tin, nu Vava, Khongsai um nalai mo, Vava, ama lang ding doh le phan te. Tun nu hi en, pala ma, nin pi na sa chai chai le, Vava, Pathen vahchoina sa dingin, ama hung pai kit le, phan te. Tuni hi evangelist nun Pathen thu a ei lamkai diu ahin. Ama hung doh chan dia chu Pathen in vahchoi diu ahi. Hello, hello. Pathen vahchoi sa dia ka um jing la sa pen in Pa Pathen ka in thangvah e. Papan Pathen in damna eipeh uva, vahchoi thei dinga imu ivangpha uvin, amasapen in Pathen thangvah in umhen lang. Pathen in nei vahchoi nau kalung alhai e ti ijah masanga jong, ichasen toh, meiphu toh, phalbi laiya lenkhom a, Pathen vahchoi dia kikon kon jing hin tua. Pathen in nei vahchoi nau kalung alhai e ti, nilhum kei jan khovah kei vahchoi jong leu hen kachim lou ding ahi keima. Chujeh chun ivangpha uve, kakipah e, chujeh a chu kipa thu kahin sei ahi e. Nungah Ningpi ahin, Nu Vava, kipapi vetsahna in khut ha beng beng ute. Pathen vahchoi la na sakhom kit ute. La ni tabang kijam a sa kit diu ahin. Tua sei bang uvin, Evangelist nu na jousang le phat eimanpi diu ahi. La ni an sau tin, koi tabang Pathen vahchoi la kit kasa nom e ti ho, kei nin hetsah diuvin kan hetsah e. Bonchan. Tumuna, alou thei louva dammo ho vang chu kho poi, adang se ding thei chan ding kit ute. 89407. 407 atin, koi ham gari, nang hao kinga na lem lou hintin. Blue color ahi ti ve. Car, nanga koi da to lou le, adang ala to dim le kilom in. Gari koi ham blue color car nei. Ga chil tin ka vela hon phan te. Hai le. Mipi ho. Pathen vahchoi la sakhom ding in ding khom kit taute. I dam lai ni phat chomcha hi. Sopi kingaito phat aum tapoi. Na lunghel jing vangam ahung nai tai. Phat apoi tai, phat apei tai. I Pakai chu hung loi inte. Na lunghel jing vangam ahung nai tai. O hinna thu mulou ho. Vete mun sopite. Mun sot thei ni na mun lam chu jon in. Akitolui mitlhi lou pum pum in. Phat apoi tai, phat apei tai. Lungsetna khang anem jing e. I Pakai chu hung loi inte. Na lunghel jing vangam ahung nai tai. Phat kipa um chomcha sung hi. Pakai natong ute. Ageisang tai, o phat aum tapoi. Kipa ute, Pakai natong dingin. Phat apoi tai, phat apei tai. I Pakai chu hung loi inte. Na lunghel jing vangam ahung nai tai. Chung vangam a ka in gotsa un. Ana ngaito din Pakai chita. Lhatdamna gam nom a chun. Lhatdamsa lungset te toh. Loikhom a vahchoi la sa jing ding. Hung pasot, hung ngailou. Vahchoina sa nom amen. Ama chi chin, ama na ko masapen u tin. Ama na sa chai chai le. Hetnem nu le pa. Amani ang Pathen vahchoila kasa nom e tin amani ang phat ina pe diu ahin amani. Chu tua nga chi chi na sa chai chai le amani in jong pai in tin. Aban kit le nunga Chongneo in Pathen vahchoila kasa nom e tin. Mo thum hi ina ha diu ahi. Pathen vahchoina dingin kalheng e ti la chu, ibonchauva ase thei thei nasa khom u hin kati jing. Khut beng thei thei in Pathen loupina dingin khut beng utin ase thei hon nasa khompi ding kati. Philippi bung 2 chang. No, Pakai kipa thu, kipa thu. Philippi bung 2 chang. Pakai kipa. Ngachongneo, kum pai nga kit ve. Pala punin ha beng beng nau te na. Pathen loupina dingin thokitna a chun kei kong phat le tilang hung sung. Chapang Nengngaiching in jong Pathen vahchoi la kasa nom e tin ama hung pai pai le kipa inte. Nengngaiching, chapang Nengngaiching. Innei tia konin cha jong aum ve ti ikija in, go ju jong le dat jong le, ka chai don diu ahi. Tua Pu Janglen, laiya sangkhol tang apa kho hi. Ama kho Pathen in suhngolpi kit dan u hin poi in chu suna. Ama kho na cha, nei ko ti, ijauvin, ikipah uvin. Ikipah pi uve, sana khun hal bem bem ute. Ama le insung mite Pathen in phatthei boh intin. Inchung hi mo nasa hi. Oi pu hi. Kaloinu toh kitoh chana Evangelist te in hi eisahpeh u ahin, khomcha bou suhmang nalai hin lakh 10 lang ahitai. Eiho dia, atama tama dia khomcha khat nalai hi. Kipa me. Ahivang ama hi, oja, headmaster mai mai hi. Pathen min, Pathen mu teng le, Pathen natoh ahin, vana ding gou khoi ahin lou in. Kanu pon amani chunga kipa thu veve sei ve. Kipapi uva sen khut beng kit ute. He Pu John chu lal he, John la. Khat chomcha, beh mangin. Evangelist nu, kan ki request kabol in. Man phat chomcha iman diu, imanpi diu ban le. Pathen vahchoi la isah kit diu ahi. Pathen in chulai a, isah khom diu a, ana dei lhan la hi, kei het, kahet kit lou le ni hen nom in. Ipi pi ham o. Khat, chigenthei khat. Ihet nau ve. Eiho pale isah diu, eiho pu in. Phat an lam chai lang le isah diu ahin. Kiding vin la. Na o ha kila nang kikhet diu ahi o. Eiho pale tu khat cham lou a. Pathen ding pu a, Pathen vahchoi nung tuin. Evangelist pu, Pathen kitopina pu phat na min phat pe ve. Hallelujah. Kakipah e, nabonchauvin sunpha. Nilhah lang ni hung loi tam kati le. 11 e na. Nomtah a phat iman thei u nalai in. Kala le kachol nati thei poi. Anom in. Kipana jal in kichol thei tapoi. Gil jong gil thei tapoi. Pathen a kona hatna le vana eipeu Pathen thangvahna kahin pen. Phat jouse nom nasah soh kei diu katahsan in. Tuni nikho loupi tah Pathen galjou a eiho dinga athohkitna loupi tah ina man jing u tuni nikho a lamdang tah a eimanpi u Hatchungnung Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Tu jingkah chu lamdang kasa in ken jong jingkah janlhah a pat a hi janlhah a Pakai vantil Gabriel in hetsahna nei chun gangthei pen in hetsahna kinei in. Hichea chu kihoupi jouse chu, kimamut ding ahi ti chu ke. Loi ho chu tousot mang ta hi ven janlhah in. Lamkai ho jong hung uvin. OPS ahin, Pastor Thangneo le Reverend Thongkhlun ho jong taokhomna hung uvin kichai chai mo, eini kijot ji mo e. Gangchal chala janlhah chu kimamut ding. Hiche jingkah hi pung 6 vel a kisuhto ding ti hin. Nangho dinga chu lamdang behseh lou hin, keiho ding tete a hi lama lamdang jing. Hiche tamjo hi pung 8, pung 9, pung 10 tia katho ji ham chu keini na. Pung 2, pung 3 a kimu ji ahi a chu. Na tu jingkah chu mi ahung eu tan la, taona man gin a kija tan jong katho, pung kavet le pung 5 dong in alai. Kati, kati. Akimu thei tapon lupna chunga chu kei jong katho in taona kamang in. Kahung kisadoh pei tan ahile. Iti kai kisukhom ham het man ahipoi na. Chu chu kagel a le. Anop dan. Pathen in eivil uva, ama tah in eihoupiu, eiumpina pau hi, anop dan achom beh ahi ti chu, atha, kipana thu kahin sei hin tin. Giltah in ama in, hilchetna einei uvin. Hiche bana chun, tuni nikho hi keima vahchoina ding le, keima thangvah dingin, hiche nikho hi sudim tauvin ati. Hallelujah. Hiche ban chu ipi adang ihol be ding ham kati chu na. Hinla mi ihiuvin, in langa boi loi, ahilou le, mission na kiphong chom chom ihi jeh chun program gonsa tampi um ding ahin na. Hichu a lou thei lou, ache lou thei lou ho jong i um diu ahin, hijongle dimset i um nalai uvin. La i sa uvin Pathen i vahchoi uvin, anop dan chu i chim thei tapouvin na. Bu ne lou, bu ne lou nahi mai thei uvin tuni hi. Na kilou kel tam o. Pathen in lhagao ana ei vah vah uvin na. Hichun, Oja pu chu Pathen in hetsahna in pe in tin, kua he cha an om lai tau hen, nom tai nga ding kikhop diu he. Jong chu, angai langa pan ding ti chu hin. Hijong le phat chomkhat beh an ti uva le lamkai hon. Kipana jal a kahung ding un tin kalungthim a, kalungthim sukha le kakipana tampi ken hung sei ding kanei, phon ding kanei na. Kitilkhouna dingin. Hia chu kahin sei ma bangin, adang hi ipi phung ham kagon chom ding, kaheina ding chom jong kahepoi. Abul til lai in, mi themcha ni kitao khom jin. Pathen Lhagao Theng tia chu, ihung vil ji uva, ihung houpi ji din. Nomtah in kikimang in taona hung kimang to peh in, hinla mi ana tam pon, chulai a kalungthim sukha khat kahin sei ding ahi. Inuina diu jong hin tin, atah jong hina, nuijat ama um khat. Chulai a, keiho veng, iveng u haosapu hin, mi khat ahoupi ahi phone a. Hung loloi uvin e, taona lamkai evangelist khat toh kihou ahi. Hiche langa taona kipan ding tan hung lou uvin, hin dan lou, keiho mun kalung gam tauve tile. Amaho chun chuni kho chu program chom khat ana kisem u chu KNT ham ipi taona ham kahe hin. Tua nong kho langa taona program kagong uvin che ding kakisah lai tau ahi, nomtah in hung kimang uvin, nang keiho kho langa kahung tao diu ahi. Keiho haosapu in nijang pat kon hi chu. Ipi hoilang program a hoilang che ding kisah na ding, nei vom na che na ding upa mi langa hung ding ahi. Gel khat ni chu na. Hoilanga lei le le gon e, mi na che na ding upa langa hung ding ahi. Ti a di ke jeng e. Chuchu kahin gel ka in tuni jong. Pathen natoh, Pathen thil loupi abol ho hi, akidan dan hi, mihing in, mihing chihna, mihing ho a phah jou lou ahi dan hi, imit tah in imu tauvin na. Hia chu, jani a houpi nau a sei chu, lhoh neo cha khat nanei u hi. Hiche lhoh neo khat nanei sungkul kah bou seh a, nangho hetna sungkul kah bou a, natong thei dingin nei gel tauve. Hiche nangho hetna khel lama natong thei ding le thilbol thei dingin nei gel pouve ti chu. Hiche Pathen chu kahi poi ti chu. Hiche chu kahi a le ipi nahou lou um ding ham ati chu la. Hallelujah. Adih, eiho hetna khel lama natong thei thilbol thei Pathen ahi a chu. Ihou u ahi. Ihou jeh uva chu aman tunia thil loupi eibol peh u. Hiche gal kichat umtah ahung kitildoh til a, ahu akithing pa chu gimnei lheh jeng in na. Hiche lah a eipui hoi uva, hiche gal hin sudai a, hin suthip ma lungmong tah a tunia eikoi pau hi thilbol thei. Eiho hetna khel lama chu thilbol thei Pathen chun Pathen thangvahna eipeh uve. Hichun neokhat mihing toh kibah lou dan. Tu chunga adeh deh a keima eimanchah dol hi neokhat kahin tahlang nom in na. Tu jingkah chun abul langa chu chih uva, gil uva le ahina banga chu hung lengdoh thei ji lou chu. Kaboi dan kalungthim a chu taona kachuti nei. Kidang mong mong ahi. Eipao ahi tia nuisat thei lou beh ahi. Agil dan chu. Hia chu hoitah a taona kanei a. Hita chu kachu kipan jeng ahi. Hicheng chu thil lamdang tah ahi. Ni kibah lou na. Chule jani nikho chun thuphon ahung um ding kon chat chun ipi ti tam tile Pathen in thil kidang tah ahin bol kit tan. Hicheng chu jani apat tah chu hin hilchen ding dan ahin. Ahivanga nahet soh kei diu katahsan in guju chu. Nahet them ba. Kammol kahi jeh chun kei chun apat tah chu gangchal a hilchetna chu kicheh chan in hin nei pei pei lang pha ding dan ahin. Ahivangin kadoh jouse hin akihe nai, kahe nauve ti soh kei na, hijeh chun Pathen kathangvah e. Ahung kipat kon chan a go ha chu ahung chu ta. Ami jouse chu polanga jang sunga sa mi tamjo um. Chubanga cheh chao ta chu hung lhai lut nu, i eu den jing u. I boi lah lah jing tau chu. Hichea chu mihing lungthim tampi hung pot man ahi. Nana gel man ba. Keiho jing jong lungthim a chu um hi chu, hoipi jong. Iti ding hitam. Pakai in ijum soh uvin ti chu chu. Adeh dia, atahsan lou hon in demna diu chu kimu kei boi chu. Pathen ahi ti uva Pathen, a Pathen pa, ima jouse sempa, ahung e ti uva, go khuti thu in ti diu chu. Asuhthip thei lou ham ti diu chu. Nati lou ham? Ahivanga hiche chu aman eivet lhah u ahi chu, Pathen thangvah in. Nalungthim u test kabol ahi ti chu, nalungthim u kavet ahi ti chu la. Natahsan nau patepna kanei ahi ti chu. Natahsan nau patepna kanei ahi. Chomkhat jou a seipin tite, imacha um taponte ti chu. Mihem kampao nang le kei sei hile, go thip tang. Thip ing kati le thip tang, iti mai teu chu. Pathen a chu, chu chu hilou hi. Kilang lou beh a na. Kilang lou beh a sei a. Nalung u patepna kanei ahin, lungboi tahih uvin. Nalung u boisah tahih uvin. Hiti ho chu um taponte, atia chu go chu thip ding ahitai, ati nei chu. Hung thip pei ta chu na. Go jong jusah thei, phoh thip thei. Hichan, abona thanei chungnung na Pathen u keima kahi ti chu, ahin tahlang hi chu. Pathen thangvah in. Hichea chu Pathen loupina nasatah a nahon jong. Adeh dia keima tah lou cha chu Pathen loupina kamu ven, Pathen kathangvah e. Achu amasa pat a nasei chu ipi ham tile, kei dinga thil kidang, thil kidang le thil loupi bol ho hi kei dinga thupi poi ati. Jesu, nangho lunggel toh keima lunggel akibang poi, ati hi, dih mong mong e. Eiho hin thil kidang khat abol a le, hiche joh chu kiboipi a loupi kisa kit, kithanom kit chu. Vantil ho kasolpeh uvin frontline langa, nangho galdou dingin, nangho panhu dingin kasolpeh tai tile, itahsan thei lou. Duty post mun langa, thingnoi lamkai duty post hon ahin mu ta chu, hung kijot del del uva. Hilai a Oipu Lengkho le Oipu Hensa amani ngel ngel in jong ahin kapdoh a lai a ahin choi chu. Ahin kapdoh uva. Ahile ipi hitam tam mi jouse boi ta. Hiche hi ti donbutna pe thei umlou. Hiche pat a chu phone ahin bol tau chu. Sungnu langa amu uva hi boi tau. Hiche hi atahsan lou vang uva chu hilai a thuphon chu eihin dohpeh uvin ti chu. Doh ding dang um talou chu. Hiche pat a chu mi nga hung khat kamu e. Thuphon um a ihoupi lai tah uva mitlhi long chut chut na kitao lai tah. Pu PS amin, Pu Jalman amin, Evangelist nu toh kei toh, Doctor Hagen toh, mi nga hung khat kaum uvin. Kakituh to uva taona kanei lai tah u hin. Phone ahin bol uvin, eihin dohpeh uvin, eihin dohpeh uvin ati tauvin. Chulai chu thu kidoh thei lai tah chu. Kadoh uva le. Thu lang kahin sei le. Oi, pi na lung hal hin ke. Pu PS a hung mo thei so mai thei. Hiche phat lai chu nung gel le tua lung hal um he. Hichea chu kahin doh uva le. Tao uvin ati chu. Ijakai hesoh, Pathen koma chun tao leu chun donbutna namu diu ahi ti chu. Chuphat na kei vang kahung kituh to uva, taona kahin nei uva le, aphatai, atia, eihin kham uva, hichea chu donbutna eihin peh u chu. Ipi tam, vantil kasolpeh e katia, kamchang bou a natahsan lou jeh uva chu, namit tah uva, aphatchetna kamusah nahi ve. Hallelujah. Hiche donbutna tilou chu koimacha donbutna hilchen pe thei umlou ahi. Amen. Hiche chunga chu sei chu. Iti dan a thil kidang khat kabol a le hibanga hi na interest uva, hibanga hi naboipi uva, nalunglutpi uva, chacha nalhoh nasetna nakisah a boipi uva. Hiche ho sanga athupi jo chu tunia ngailutna kamchanga huhhingna nanei nadiuva kakouna pao hi khohsah uvin ati. Hallelujah. Kakibah lou dan na. Pathen in akhohsah toh, eihon ikhohsah toh kibang lou, ilunggel lou kibang lou ti le chu. Vah eimusah uva le, chuchu ama dinga hahsa hilou chu. Hilai a kamchang tah ngailutna kamchang Bible toh kitoh a eihilna pao chu. Ingaina u chu. Ahivanga vah khat, imu sao la, wow, akichot li. Ilen khang jing u chu lai boipi dan dan chu kan tei ti jing u na. Hiche thil kidang ho chu, kei a dinga bol mo um poi. Athupi ahipoi kei a dinga ti chu. Kei a dinga thupi chu, Lhagao suhchatna nanei diuva, kakouna pa hi jaleu chun kati ahi ti chu. Pathen thangvah in. Hia chu tuni hi, eiho dinga, ahinna pumpi, eiho lhatna dinga, hiche vannoi lhat dinga, ahung kitohdoh a, gal jou a, ni thum nia thodohna nikho tuni. Bible hin kichoi cheh uvin atin na. Bible chu giltah a hiche lai chu imat toh theina diuva, eiga got nom, eihilchen nom jeh uva chu baihat nei nei u hin. Hichun tujingkah chun Bible kicheh tah Bible chang eipeh uvin kalungthim akhoikha mama jenge. Rom bung 5 sung chu kicheh chet jeng ahi na. Mi khat jeh a vannoi a chonset hung lut ahin. Hiche chonset chu aga chu thina ahi. Hiche chonset thina chu mi jouse chunga hung soh ahitai, atia le. Hiche chonset thina chu nang le kei jong aboncha vannoi chu hiche chonsetna chun alo dim, ichung uva chu tina ahi. Koimacha hichea chu kei ka-ong tho le ti ding um pouvin. Hichea chu kei kajao poi natia le, kei hi mi kahipoi tina tobang ahi na. Mihem jouse chunga hiche chonset thina chu hung soh ahitai. Atin hichea chu hiche thina pa chu, hiche thina kona kilhatdohna dinga chu lampi dang himhim umlou ahi ti chu na. Thil dang dang a, kouna chom chom a ina kou uva, themgao ho, thempu ho mangcha, ahilouleh twisang le nang suhtheng le nagotna, hitia chu chom chom a, huhhingna lampi ina gonpeh uva, dan ho ina peh uva. Hebrai bung 10 chang 1 na chu vetna le, dan thu chu khonunga thilpha hung um ding alim vetsahna meimei ahi ti chu. Alim tahbeh ahilou jeh chun, hiche dan jui ho le ahin ngai ho chu achamkimsah jou poi ti chu. Hiche dan a chu chamkim hiu le, achonsetnau chu aheimil talou diu ham? Aheimil lou, ipi jeh ham tile, dan a chu tunia naga kihei theng le, ajing le chonsetna dang khat nabol kha le, akum kit le, kum tina chu kihei ngai ahi. Nang ding ahin, nanu napa, na insung mi abona kum tina kihei ngai. Hiche kum tina kiheinau chun kum tinin nachonsetnau chu abel bel le nageldoh sah jo tauve ti chu. Hichea chu chamkim dehlou tina ahi. Ijeh inem itile gancha thisan ho, kelcha le bongchal thisan ho chu chonset suhbei hoi ahipoi. Isim beh a le noi langa chu, hiche ho jouse khel a chu avel vel hitalou, khatvei jeng seh, kum vo thilto banga ama khatvei jeng seh eiho dinga ahung kitohdoh a chu, eima tihchan a dinga eiho suhtheng a um ihitauve. Chu Pathen thangvahna. Hia chu tuni hi loupi tah gal jou a thona nikho hilchetna, ihet ban uva chu hilchetna kicheh tah ihung nei u chu. Rom bung 5 sung chu ihung peh uva. Achu mi khat jeh a chu vannoi a chonset lut ahi. Hiche chonset chu mi jouse chunga lhung ahitai, atia le, mi jouse chonse a kisim thei ta le, mi khat jeh a chu mi jouse chu chonse a kisim thei a le, mi khat vanga chu, hiche mi jouse chonse a kisim jouse chu chonpha ahi theina diuva chu, hiche mi khat chun them achan theina ding ahi mona aumlouna dinga chu aman Calvary Cross a thisan a eihung lhatdoh ahitai. Hallelujah. Mi khat jeh a vannoi chonset chang ahin, mi khat jeh a vannoi chu huhhinga um ahitai. Jesu Christa vanga. Hallelujah. Hiche chu ama tilou lamdang umlou. Hiche lampi a, keima lampi a chu nache uva, natahsan uva le, hiche hinna lampi, tonsot hinna mun chu nalhun diu ahi ati. Hiche loupi in, tunia hiche hung ngai, tunia eilamto a hung ho jouse mi hampha nahiuve, atiuvin na. Tunia hung khom ho jouse mi vangpha chungnung ahiuvin. Pathen thangvah utin. Hia chu, ka-o naja tauve ti chu. Tunia tu chunga Pathen in atup le adoipa inampi uva dinga, Ahung tohgut pa hi tunia a-o ja ho hin nasubulhit tauve, Jesu Pathen thangvah in umhen. Kihet thei ba. Kihet thei ta chu. Nakihet jong nakihet tauve ti chu. Mu thei ta chu. Ilah uva na. Achu tunia insung khat tabanga nang kei tina um talou. Iga toukhom dil dil uva. Kihom tho tah a aneo neo la sangi ati le ikipapi uva isah sah uva. Lai henu le hepa la hung ding toh la hung sah hon le. Thim jing hon na. Ingai nom u. Ahile, ipi ham. Oil pu jong chun in vet vet u le. In ngailut jeh uva chu, hiti chan la sah uva, i toukhom u hi cha beh kidon le, ngailutna hi chu, ngailutna pang lou chu, chu pot thei lou ding ahi na. Nang kei hiche tina um talou, alen aneo jong um chom lou. Alen pen a gel ho jong kineosah ta. Nung langa ning kah jong, ja um tahtah. Officer len tahtah na um uve ti kihe. Ahivang chu, kei ka len e, kei ka khote ti jong um chom lou. Thakhat a insung khat banga, kingailu tah. Kei kholang khalkhal ti jong um lou na. Ning ning a, eima hi thei thei nai tou uva. Thanom tah a kingailu tah a kibol khom pa Pathen in ka vet nom e ti chu. Hallelujah. Hia chu, tunia hi, hiche eiho, i kingailut pau hi na podoh diu ahi ti chu, nam pumpi a na. I nam pumpiu chun tunia atahsan ho, a-oja ho, i kingailut bang uva, i bonchauvin kingailut le, boina um nalai diu. Um talou ding. Um ta hi ve ta. Tunia hi, chulai tou sese eiho le eiho kah kiengsetna um hi ve ta. Kimuda na um lou pi. I kingailut dan mu thei hita chu. Hiche chu Pathen natoh chu. Hiche pen chu na nam pumpi uva hiti chun kingailu uvin ti chu. Hiche chu hia la boina imacha um talou ding tina ahi. Hiche a chu ngailutna na chung uva keiman vai kahop ding ahi. Hiche chu tunia ahung ja ho hin na tahsan tauvin, na subulhit tauvin, na chung uva kalung alhai e ti chu. Hia chu tua hi naicha kal thum cha bou kakoipeh nauvin. Hichu tahsanna na jot galkai ding ahi ti. Ipi ham langphang a, khalah a, thanop man a, kibol khom a, eu ding, lang ding, la sah ding tina hilou pi. Lunggil tah a, ama aloupina, van mun a, van mite ho le, vantil ho, seraphim hon jong, loupi pen Pathen, avahchoi uva, athangvah uva, avahchoi tabang uva chu nangho jong chulai hin lunggil tah in keima nei vahchoi uvin ati ahi. Hia chu keima nei thangvah uva lunggil tah a, atah tah a keima nei vahchoi uva le hiche mun a chu kei jong um jing kahi, ati na. Hiche dinga chu kikhom ahiuvin. Hichun tunia akikhom dan a pang ho jouse chunga jong avel in kipa thu kahin sei in. Chomcha kipana jal a tilkhouna kahin neina hichan chu hintin, seithei seival um le kingaidam utin, kei phat chan chu tante, kakipah e. Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen. Thanom tah in kikhom jom uhite. Kipa umin, Evangelist pun phat chomcha tilkhouna inei uvin. Ama chunga kipa thu seiyuvin, kipana vetsahna khut ha beng beng, okay. Phat aban na cha kit utin. WhatsApp a chu Sunday ni chun 12 a kipat diu tiu na lo. 12 hi ngai lou hi ma. Kipat ngai lou hi. Chuchu na lo ma na gel diu. Tuni ni hung kei a lai mun a hi Pathen i vahchoi diu hin Pathen in ei seipeh uva a si bol diu hi. Thanom tah a pan ana la dingin. Avel vel tipna kahin nei uvin. Pathen vahchoi la nu Chichin kasa nom e tin, aman in sahpeh uvin tin, aman in sah chai chai le, Pastor Thangneo in jong Pathen vahchoi la kasa nom e tin, amani kou tin. Tuni Pathen vahchoi la sah ding ti ni uva jeh a hi Pastor pun jong la sah nom hen tin. Amani kou tin, amani kichai chai le, Evangelist nu in Pathen kithopina puma phat aman in lahpeh diu. Chuchu jou lang le Pathen vahchoi la in sah khom nalai diu ahi o. Heu phat le achaina hi sah uvin atin. Thanom tah in pan diu ahi. Mipi ho jouse, sun pha. Sun pha ipeu Pathen thangvah in hen lang. Kipa um in, chitin lamtin phungtin kiti mong mong ihiuvin. Hitia Pathen ivahchoi hi, Pathen kipana ahi. Tuni hi Pathen in a-o le akamchang a eihung vil u ahi toh kilhon in, ihet jing sau hijongle ken jong Pakai ogin khu ngai jouvin leiset a mite ti chu avel a kahin sahdoh kit ding ahi. Pastor thu, evangelist thu um pouvin. Van miten van a keima eivahchoi uvin. Kachaten hilai mun a keima neivahchoi ding ahi. Tin Pakai in tunin eiho ding gal ajou tan, eiho nam in jong isung uva um ajo asei chu muthim, vannoi muthim kajopi diu ahi. Hallelujah. Hiche dingin inam sunga sepai kagalsat lhom vale ti jeh in, adeh in khangdong ho tilkhouna in, khangdong ho jouse tila chun sangin. Mipi ho jouse sun pha. Nagil u kel thei ta ding katahsan in nakhut dan ho gave le heu that that gam ta. In bang langa kon jun tha na hung vel nute ho chu. Kinungle ding le mala, um ding le mala, kalung adong kagil la kel in ati uvin. Ken jong kana hi lai in. Tuna hi kilungto ta hi neh gei soh kei diu ahi. Kan neipu leu jang le chu akihou hon in, cha le neh thei bol hite kidem viu tin alhai jeng hon in. Sepai pension ho koma thu isei, isei chai ka get lang hung ji. Ka pau chu ka palsa kichai na lhai mang jeng in neh thei ta ka an dom lu un. Ka hi min min le hot pai pai diu ahi tou mun a tin don jing u tin na. Pathen i ngailut nau le i khohsah nau, i kipah nau le i nam ngailut ho alangin. Houna mun ho hi nom lou, go ju dap chi na hi hijongle. Adeh deh nunang chapang ho chu hahsa ding hijongle, tho uvin, i tou uvin, i ngaito le. Pathen loupina le Pathen i khohsah nau chu tilkhouna lentah kanei peh ahi. Iti ham nikho hung lhung le la, hoilang gamnoi dainoi a, gola daila kithing phum phum a kitou ding ahin. Ama jal a, gola dai kai u i tou uva, lungmong tah a i tao thei pau chu akikhe, akikhe. Jan jingkah a, ka nute khat hung kitaosah in. Sung lang a hal ni uva, ka jamna uva, gamla a ka kon chu hitia hi umdan kahi, tin akithing in ahung vah in. Thingna ho chu mi kaisah jin ka kin jin. Simi lucha ho hung cha jongle, i galte chu ka koma chu a dan dan chu. Tuna Pakai hiche kichatna pa chu hita louva. Lungmong tah a gonoi dainoi a tou thei koi chu Pathen i thangvah. Pathen thangvah sei chu hipon. Tuni chu kei jong insunga tah chu tou mana lungthim gil tah tah uva kingaito a um chu kadei. Ahile phat man dia hung sei hung sei uvin, kei chun nahon hung houlim un nang kingai le, he pa hung houlim le, kati ahi hijongle. Kipa thu ho hi isei le in jong nom akisah in. Nungah ho khat in la sa lungthim kapsa ti tabang a chu. Itun lungthim lam khat hi akap kap jing chu ahi nahi. Hichu maha kipo ho hi aneo aum pon na, maha hi alen in ahi. Hia chu lang khat anui vang a lang khat hi kap ahi. Jan khat jong, Pu Reverend Thongkholun toh hepa PS ahung uvin. Kati mi pu pipi chu ni bon en kichu hon in lhamonna thu tilkhouna thu hung sei hon le. Thupi behseh in kidang kasa behseh in, Pastor Thangneo toh hung uvin kakipah lam lheh jeng in. Katha la pang in nasatah in kitilkhouna kanei in. Ken jong kapu gi phabep kasei lhai. Hichu mihing ihin koimacha hi achang kimkim lou ahi. Tilkhouna jong kidei, pachat jong kidei, kisuhhat jong kidei. Khatpa taona ngaicha pan, an kaneh lou lai hi, ona tou ta din ne, kalal val kati le, na chu naneh lou tahtah chu kadei hi chu ngol be tam e ti. Hichu vang chu ngailutna hitalou, kada sasa chu lhagao mi hisah got. Kada sasa chu ani ngol sah got te ti. Kan ngol sung kah a taona pa chu kadei e ti kit nalai. Hichu chu, ilungset jong kagel hin khatvei chu sudam kati le. Chule, henge. Chubang ho kanao, ani nel lang nang nga nga nge, tuchan nel lou ni gilkel pung thum nati ta ho. I wan ban hung kine a gilkel ti ta ka rei, oi pi na chao va ta, ti chu lai na ma chu. Achi nan ngol ta ta, chu ka di chu nan ngol sung chu ni tao pi va ti le. Ngailutna pi lou hi le. Nan ngol sung a chu paval ka nei a, ka nei pha ka nei ta lou ding kha na ma gi a nan chu la ka. Ni tahsan ho hi. Chule, Thangneo in la ahin sah le. Ama hi kei tabang kanu cha ka o hi ngai lou ahi. Min Pastor Thangneo in la ahin sa ahin ti jong a ngai chu. Koi pastor thu na evangelist thu na a ti. Ka da pa tu jong kina bang ahi chu. Pastor evangelist in la sa lou ding ti nam lou ahi na. Koimacha na ma lou ahi. Ama bou tuni Pakai nei vahchoi ni lhum diu ahi ti le. Pastor pa jong Pathen in vahchoi ding a loupi a ta min asei ahi. Ama chun pastor thum lou, evangelist thum lou. Akeu hin, Kasah nom thim a kisah da tan tin. Ei la sanga kol la jo kahe jo. Ei la ka bai ha na dom in. Kan sei mai mai he. Ka o la ma so ko ka thu ka tin. An la sa chu, hoi la ngam ka hin ti kahe poi. Keiho action team a ka founder pau la si ni. Tuna lhagao gam a hichan kan pha na lhagao a ka pa hi Pu Lal Daniel hi ka hai mil thei pon hoi lai mun jong le. Ama ja tuni hichan ka lhon in ama ti na kin ama ja Pathen ka thangvah ji. 1994 la chun. Numei hon jong, pasal hon jong, eima hin na thei chi. In chu min ahung hal a, numei khat chu min attack abol a, kihuh hon na thei ding. Hichi hi nungah gollhang nam, nungah gollhang hon training abol lou akhoh tai, ati phat u chun. Keiho group khat chu kachin langa che ding kakigo uvin ahile. Lampi ni 10 ni tokah na lutdoh thei lou diu. Kol sepa na mat na chu hinga khai li ji ahi atin. Agu a kakigo nung keiho chu kache thei tapouvin. Ko promo na chun training kabol den tauvin. Hiche training kachai kahung lhon u chun, in kahung lhon u chun, nam sepai a che tang a ta kakigo ahi. Jingkah ka bag ho kakisem thum in, pung 8 na bus a ho toudoh ding Lamka lang hin jon dinga ka um le. Chulai tah chu, hiche Pu Lal Daniel hi ka in uva hung valut na, keiho houbung lamkai te kahi dan uvin kapa hi, het ken ahi. Ka in u chu ahin jon in, kanu toh hin akihouvin, kanu hin, natunu hi nang kilah tan ne, hitia numei ahiuvin, thingnoi mi a lut sangin ka kihou hon dan hi. Ei lei loi hon parking langa i ngah ta, kanu le kapu chu i kou lut hon a insunga hi i taopi. Ani hon a ham mo che che hon lai. Phat pha hu phat pha ti ji cha. Ka pu la ne hon phat pha, phat pha ya ti ji. Hing mo thim na lai. Kanu jong hin sei khei, boi khei ti ho. Sei chei, bei chei ati ji. Tu jong sei sa lou chule ta chu sei lou. Sil chang sei chei ati, bial chang bei cha ati ji. Ani hon a chu, kitoh chan a chu, kei chu insung langa i pui lut hon a tao nei manpi hon. Pung 8 hing di ta ngah hon lou. Ka lung hang. Ka lung chang a hon a ngah hon ka tun tun a ngah na. O Pakai, a vei vei in ati. Ha man chu, kiha van mi hon a chu sot thu van man ka ti le. Ipi khat le inu khat le taopi ji pu khat le kija kit ka chu ti kun ka chu ti nga nga le. A tao chai ka hon a chu pung 8 kichai lou. Calvary lhang a man to, hoi lang Bethlehem lhang a man, hoi lang lang lhang a pha hon tam. Ai ta chu, ka hung khah doh le bus ana che ta, ka loi ho sese, ka kihonpi ding hon in a dalha. Ka kiphin niu nu le kanu chun, boi ta na lunggel chu khel nang na Pu Lal Daniel nung na jui de, ti ni pu ta chu nung kijui dan kivei hi han kiti. A jou jou sei Pathen thusei ho tabang a mi jou ka he he a katin. Ipi ding in nam atin. Jesu nei hinna nom houna, Jesu nei vannoi te kikhenna, Jesu in nei le leiset chunga a houpin kei ti va, eiho nan kingol ngol jeng a nang le ka pan Jesu na nei lou kati. Kanu toh ka kinah. Iti Jesu nei vai banga i genthei uva, bu i ngol vai banga i genthei uva. Ahile koi ho ham Jesu nei ho chu, an ne ho a ho ho chu ka dei e, kei jong iti chu ka inu me kati. Ni a ding hon ding mi hi jong le, i kipa chu houna hi chu la tin. Chu tah tah chu ka mah kit. Nang le Lal Daniel na kipa vang kei ka kipa he. Ka chuti lunghan kei kanu toh chun ka kini. Ahi chu, genthei chu ka pohna hi chu. Gal kijam a hin tui thana ding lam lou. An chang jong tai kg 3 lang ka pe u chu mi khat na, chuti na chu ningkum a Leimakhong ka ga phah le. A in va chu ni pui in. Ka ba ma nan chang ka ba chu ka sa nai lou ne chu ka ti le an nui tet tet. Sial khat khat kihol jia chu chu a dihna dinga chu mi lou a kikon chu. I um nun phat le sial ni lou le sial khat a mong chu pi le khat chu kihon le. U chai tam tam te cha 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 kihop le kiva ji lou chu. Ai chu lai mi ho hong chu i la ngam ham ka ti. An chang beh khat tou ji la a pi na ni thum beh kinen te na ban kilo thei na beh. Te tang chu ti chip thei ngam. Ka ge ka lunghang a ke lon ka hom beh. Ka pi pi beh. Ne pu zon ni tha di di. Ya hang chu chang hum beh thum ke ne a thum a ka hop doh ai. A chu ka sial khat si si pia min ni ha le kihon ni kichai de lai pia pong dan na. An chang sial khat long sa ha ta mi, ha ta mi. Nilhah le kan sah ding nei ve tin tin ka kilan tin, i sah lou le hung su le tin kinapi ve tin. Na lol na khang, na jao cha la ham. Kasah ding nahi nati lou le, ni hung kihung tile, in jong kine thei talou chu. Ai ta chu jing le lou a chu kikuna thing ham kipua chu, sel khat chu kidih gu chu. Ei, sei la tau te, gal thu sei la kalung ahang. Ta relief camp a mo hi, nangho officer sanga nomsa jo ne. Lom tah nangho dinga min sum dinga nadudu naneh uva. Ai chu va aninga min sum a hom uva khaini kuva ni kicho uva naneh kit u hi la nom tah tah ui tha tha na nahin thei u ni. Akihou choi lang tui bottle khat kimu nei sa uva, koi sang khol khel kimu nei sa uva. Holster a gun kikhit thua kanunga achai ke. Ai cha chu training jong kachai, cha chu tool program jong kache, akhel jong kakicho hi. Koima chaipi diu jong umlou hi. Chulai tah Pu Daniel in kaluchanga khut anga ma atao a, eikou na o chu khen te. Alung kan khel na chu. Miching mithem jouse government sepai nache tan, ahat ho thahat lai jouse nam sepai nache tan, Christa sepai ding aumpoi. Talang chan chu apa chulai tah chu neina houpi a, Pakai kei kaum nai. Christa sepai ding kei kaum nai. Hitia chu kakigel lha a, chunia pat na chu, 1994 la chu, Pathen thusei dinga gospel thua dinga, amaho toh chun kakivop ma, action team a hi, kana kalson uva, akiphudoh til til ahi. Abul lang kahi tam, kasei hilou le second batch chu kahi diu ahi. Hicha chu igam uva action ana kithoa, tool program ana kicha, Pathen thu ana kisei. Hiche lai chun nang kei jong ana umpoi. Adang tampin jongle Motbung koma khun kho khat hi hoina kai tapon, hon sunga chun hampa chan chan a pha. Kache uvin hampa ho chu kabot uvin, kapah uvin, houin chu kasutheng uvin, atol hi kajut uvin, khosunga chun kaumden uvin, houin agot phat chun, hiche houbung mipite toh chun kikhopna kanei uvin, chulai houin kaicha chu hung kipan toh. Gal a mi kicha a, houin kai talouva kicha vai gam, chulai tah chu kihou tah chu kana vang. Gal hung thip le koima chan ngai tapon, gal sunga cha ngai ai ngai. Chule hiche action team a, Pu Lal Daniel aloi ho jong chan gei ham in nam uva, Pathen thu ana ja a. Tuna Pathen lhacha tamjo hi action team a kona hung kisemdoh ahi. Hiche hi ngaito le la kan ngai lai chun Pathen eihoupin kakipah lheh jeng. Mi masa ho, lhagao mitlhi lung masa ho, mi masa ho jal a tuna aga ive ti chu kaseidoh nom e. Tun jong mailam hinkho a eiho a kona chate naote tampi aga a Pathen na atoh ding hi ideisak. Chu eiho a kichai lou ding, amahon jong ana toh ding chu dei aumin. Numei chapang neocha khat aumin, an kote koma. Kale phat le, Happy Chin Kholam tabang kahi ding ahi, ati chu. Kei tabang ahi kei le koima na thoh jou lou hel ding. Apatna pha hung hin le kati pen. Hitia chu amahon eiho umchan chan thoh son kit na, ikhang uva Pathen chate chu Pathen natong ding ahi, ati chu. Hilai point a chu kaga ladoh hihen lang. Chule kipa min tuchung hi, iti kisei a, kisei chim a, kisa a, kisa chim ding hitam, apatna le atopna um thei poi. Isei jing uvin. Ajou a, idindoh jongle lungthim kapsa tabang ahi itina pen chu ajeh um ahi. I Pathen in jong eihil tauvin, phu le hih uvin, lunghang hih uvin, mi toh jong kinel hih uvin ti chu eiphong u chu kihena chu na. Setna chu setnan thu hin Pakai in phu la nante ti ahi. Eiho chu phu la ding kipon a la jong kihe ding pon hijongle. Mihem hina chu ilung ahan phat le khat in eidonbutna chu kinel ji ahi na. Hiche kinelna pa chu aphasona ding ahile hintin, ikinah a setna ding ahile chuvang chu dihlou ahi. Tuhin, imacha koima nadonbut lou diu, nakinah lou diu ahi ti chu eiphong tau chu. Eiho chun ihet tau chu. Ahile, houlhacha ho hiche va, Pathen thu tahsan ho chu ama anop ada kibanga. Khovah nache jeh a tua hi transfer posting nache ding, Kangpokpi najot ding, Henglep najot ding, Saikul najot ding, Moreh najot ding. Adang ho chu posting kisol talou chu ana. Ahi chu vang hung penpen chu target na anop le ada kibanga suhjum a, hiva nache jeh a nakisol le ta. Amahon dan asemna kolkah sunga a power chu ajah uva, hiche suhgentheina ajah u hi. Tunin kei lunghan a kana ding ahipon chung Pathen in he hen kati. General Secretary, General Chairman chunga, Chairman chungnung le Secretary chungnung Jesu. Apena ajihna khut, amuna khut, agelna lungchang pipa Pathen chun donbut hen kati. Ana dam thei a, thilha sa ngai nodoh thei uva, Pathen in thangvah le kipa thei le, hiche kama chu Pakai in houpi hen. hen kati. Tun jong Reverend khat Taimulien, ahilou le kah ding, akah oi tah ne thu aso kahi ta. Achate akap in, ajite akap in, houbung mipi ho akap in, jachat le lhasetna akap in. Hilai mun a i taonau le i Pathen hou chu, hicha i houpau hi thilha ahin, ken kabol mission sunga kihoupa chu Pathen ahi ati chu. Ahile aman abol mission sunga Pathen lhachapu chun, hiche val lhagao mang hijat toh ho hi a-it lou ham kati. A-it lou ham. Kuki chapa hi a, Pathen lhacha hile, lhagao mang ding sang hijat kitou ta, iti dan a ei-it lou ham kati. Iti dan a thilha kihou ta, i huhdoh lou ham kati chu. Hiche ho hi anai kati ahi. Pathen in chihna, hetna, lungthim ngaitona apeh pa, hiche power pa chu amahon. Pathen hi anoi langa donkey banga, anoi langa dou va, donkey chunga moi tou ahi. Vaihom ahi. Leng masa hon jong Jesu vei in vai nahom uvin achamkim deh pon. Jesu vei a vai kihom thei. Dan na thei hi jongle, tonsot chan gei a dinga chamkim ahipon. Tunin, abona live jong avet uva, amel u amu jongle, screenshot na nabol uva langa kona thot jiu chu laiya, ahung khat le ni jong, he lim kah ma chu gel mong mong an sol u um ahi. Hung chan chan alim ho chu ma kap a lai chun chi, chong le ga nung vet le, i thusei jong phat tah tah ngai u, ahet u tina chu. Ahivanga, ajah vang uva chu, asilang pa ngana, ajah jiu va chu, ajah khel jiu hi chu. Gal kipan nia pat na tuni chan a, adih le pha hijat kisei doi. Khat veve chu, alim hin sem in ahin tahdoh tahtah. Hiche lai nia chi sei a gal um ding atia, April 16 nia um tahbeh ahi, hiche vang adih in, ajo an sei kit ba adih poi tin tin ani chun phatah chun thu tan u le pha ding. Tuchan a adih atah kisei pa khat chacha hin tahdoh nailou. Tuikang ten, Tuikang lengnu in, khatvei gal masanga kamat hon ahi, Manipur sunga lenpen kahe hung ti chu. Hiche chu nung lhun lhun a kou puru pan, nang itia Manipur a lenpen hin ta nabol cha. Ana bol cha, tuchung gal kona, Tuikang nu akimatna chu kou puru pa hung a chu Tuikang nu akou a, Tuikang nun ngaidam akithum. Lengpa, Tui lah a lenpen kati thu ahin, kana seikhel tai, nei ngaidam ta, live a namu lou, ngaidam akithum to chu thilha kijam uva. Phatah tah ve hon ahi, kingaidam to uva ngaidam. Hiche jeh chu, kou puru ten aga bulu uva sah uva, Moirang lhang a thing jong thu, huipi gupi kinung na la hung nahe ve ti chu. Hiche sei jeh chu ama aning kum langa. U pho u keng langa chat changa kajam u ahi ti chu, asah u chu lung u hang. Hia chu Tuikang nun ngaidam hung kithum chu. Hilai muna hi najou nasei jeh a lai muna ngaidam nakithum jeh ta, hilai a hung kithum sah. Hia chu keini jong ka counseling bol nona, Manipur a dinga lenpen chu Tuikang te kati hon ta chu, asei jeh chu. Thilha te thaneina kasei hon a chu. Ni kisei man chu chu, hilai a nasei man uvin chu tah tah chu kama ahi ti chu. Kei leng jo kahi ti chu. Hia chu Tuikang nu hin ipi sei em, tu hin Meitei nupi thum ahung in, amaho thum khu ngen pei ahung uvin, athum uva khu kalah a ham ati chu. Hiche chu Satan in, kathunoi a kunam kunlam tah ihung patep hon chu keini. Tuikang te chun Meitei ahi mana chu lan kati thei lou pi chu, Meitei ho jong chu Pathen cha chu me. Pathen semsa mihing khat nahon tui lah lah ding nati chu, nasei sot lou ding, nalah lou ding kati chu. Amelma u khat jong ahin Meitei te hi chun kisei le nom jep hon inte ti chu. Nalah lou ding, nen pei a chu nen apai ding, anu le tui tha ding tin, mihing te chunga nathou ajao hei a kati. Ahijeh chu Tuikang nu chun ipi sei tam, nikhat nia Changpi kot lhanga site lah a len lah a, alen a pa gollhang chapang pa imat tau chu la tha got pa. Hiche va jan a kiman chu. Kabon uvin order kamu uve ti chu. Chule Tuikang te jong hin kum khat le mi 40 val a lah teitei uve ti chu, koi phung koi chang koi mi kiti lou. Kuki te ti lou pi chu mihing ati chu. Mihing 40 val a lah jiu hin tu chunga Pathen in, kou puru pa aga a, ti mi na tha talou ding hitan, na eng talou ding ta gihna nei chun, Tuikang te jong agih in, tu kum khat hung lhing dei tan, tuchan hun koima ala nai pouve, nei kipa lou ham ati chu. Ahita chu kasei hi chu. Tua pat a Tuikang te ana lou le, tui te nei hoi lah talou ding, tui a i thi talou ding, tui mi a tho talou ding, kiti lou pi chu me. Dam a khun ka kichom lou le chun na thi di chu lai pi, ipi na sei ham. Chapang sisi, neo sisi, tol hao ten. Langa khun, langa khun, va kom khun ban sot lha la ro thi lou ta le. Ai chu chapang thum thei lou, ma kui khan kisol la khilu na thi lou di ong. Hichu ho chu, i vet na hi jong le, a video chu na vet jong le phaten ven. Nupi khat ga chia Reverend pu koma, a jou phat chihna chu, tua pat na tui a i thi lou diu ahitai, Kuki te tin chi lou, khula min tun, i thi tauve, ati. Jou chu sei lou ti chu, lai a video ko le ngai leu chu, ta ka sei panga chu ka sei. Tui a thi ta lou di, koima la ta lou di, kiti lou ti chu. Tui kang te le ko puru te kihou chu kisei. Tu chan in koima kan la na ja pu bin kum khat ding le ta na kipa bam. Chan jan na dunga dam a chapang ho, khilu dinga ma o ja khila thei lou an pu ho. Chiva te sam he sei chu la. Kichom lut ga, kichom lut thei lou. A thu ma chu, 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 Pathen umpi nau kisei hi chu. Pathen a phai, Pathen a phai king ka ting, ka tupa khu ka chan cha la, him pin pa pi lang chom lou ka kho kia tan di ta chu. Ka pi lou ja kia kha lou chu na. Ei min mo ja thi na um in tin. Pathen in i titpi a thi na um in tin. Satan in het man lou a tham ve ta. Hi chu chu het khan thei ngai hin na. Chin kholam in Kuki te tui na la lou dei tai tin a lai tai ta chu kisum in sin ai jou jou sim ngai lou. Pasal kai hon amai jong dosa lou, a keng se se dosa. O chin kholam in pi pi se ka tao pi chu. Kei nge boi Pathen phatthei boh an. Nikho khat teng le Pakai o nan ja ni teng le kei dingin hung tao tan na te ka ti pi. Ma dei pi na. A ye chu thang to mo. A dem na di mong mong hol ho dinga chu. Hoilai chu mi Reverend pu na san chu ta chu ka het chu la nupi khat. Heu, na het na ma zo na lai ta ka mat do chu. Tui a thi ta lou de ti la jingin chapang li a thi cha ne. O, chin kholam in pi danga chapang ho thiam ta nu mai na ho chu ken ka tha ba sa. Pa ka chia tui la chu ka sot lu ni ki do. Tui a pu lu ki do ai min hi tui na ton jong ki ne lo a ki jam ka ke chu chapang ho e mo. I cha chu la ken ki chu la. I thi man nei bang a nu a pa te chu ki mu le ki ho sin um na lai chu. Nao cha chapang ipi danga tia, i nao i u banga kihou sin um nalai bou chu. Chu chu kina kinel na ding hilouvin. Akit teng le kichih thei na jo a ilah jo diu ahi. Kati dan pa, hiti chun video ho po hi sem uvin. Athu hi jana ve. April 16 a pat na galpi um ding ta, gal ahung ta jeh a chu, Kuki chate jouse, tuna na dem thei a, phone a akisei khel chang khat na melchih thei le, apha jong chu melchih nang hin jop tang o. Ahi mo ne, gal um ding tin aum tai. Pakai ni ni sunga, na melmaten na tha diu ka huh diu ati le, ni ni sunga kipei changa, chubang sing suva Pathen in eiven bin uva, tuna ibin u tin Pathen chu thangvah tah tau hen lo. Ipi na ngai lung han han jing u ham. A Pathen lhagao in thu phon le ima uva, Satan ho hung hen le ima uva. Ani hon jong vantil hon umpi ti le ama kin uva. Thil hoi met kit jong le nama kin uva, iti mong mong diu tam kati chu. Ahung hin ahung hilchen ding kati ti jeng jan nia kisei chu la. WhatsApp a thang ding ta thu phon um ding ti le. Tuna nam ngailu le Pathen ngailu ho chun lhagao hi jan a mang dinga nei mu tau le nei hung duhdoh uvin kati chu. Koi koi Reverend, koi koi ipi pi tiu ham hong chu, gamla pi pi a hung hong chu. He pu PS koma ka tahsan e ti ji uva, kola lhun phat le news a ji ji uva, Satan e ti ji ji u chu. Ipi a pang ding ong. Chubanga nam na ngailutna, chubanga Pathen lhacha len na hile, lhagao mang ding asang kival ta hile jan hi. Thilha ho e na tiu le, nei hung huhdoh uvin e kati chu. Thilha mong mong na ja na tiu le, aja pa jong hi pudoh uvin, na in khat uva jan khat beh um sah uvin. Hung ta diuvin kati chu. Agate maicha jong hong ngam lou, gari an tol lou la veu ta lhai uva sa. Ipi mong mong kichat ham kati chu. Ahi chu na dem dem mai pia pang na in nam a dinga, i gam a dinga, Pathen mitmu a dinga vangsetna joh ahi bou. Ei ngailu mong mong, lhagao ngailu mong mong, pastor lama le de, adem hon. Ni khat thuphon ni ve le, hung suchil hen kati chu. Line ding uva nang kiva ponte, kima ponte. I mitlhi soh dei bou ve hung u hen lang. Hiche hi, Pakai a kon ei pon tuni mama i ngah diu ahi tia nang, athuphon hi hung kop hen lang le, Pathen in hin donbut ta ve to. Adih lou le boncha kei min kisih ta ve to, hen ipi kho am. Athuphong pa chu puro uvin tin, counseling bol uvin tin, sudi ta to. Ipi chapang na ya nang Pathen in na ja ham tin tin, vo tin va ta to pi khom. Ahilou le ho jong iman thai diu chu it lou ham hung ta to la ka. Ita hiti kikou kou jing a hung ngam lou ham kati chu. Ahung ngam lou le thipbeh a chu nung tau ham kati chu. Kihom uva gam a gam a houbung a houbung a. Demna thusei a va um. Nikhat ni kicheh kasah le chu la pastor khat toh houbung secretary pa kitham na chu. Tui la langa. Houbung a phat tah a lai dem di thu, kilungto tah Chinkholam dem de ti thu a kasei le, secretary pan pom dem in dem ponge ati. Ai, ka pana gal se poi, gal masanga pana video kan vena, Pathen natoh ho kan vena, ministry kan vena, Ka khomi chapang, nunao chapang damlou jong abel a, ka haosapun jong abel a, ka chiuva ka jut jingna mun u le ka damna mun ahin, dem ponge ati le, i dem teitei u ngai e. Order a ka bol chu pastor pa hin. Ahi cha chu khat pa hin, hung a lai a, hung kimupi hon, asei ta. Hiti khati ahi, ti pa tin ka kihouvin, Pastor pan demna thu isei teitei u ngai tai, ajeh chu Chinkholam in ECA houbung adem e, ati. Houbung demna thu jong kasei kha poi. Ken kasei chu lai toh houbung chikim kikim i tauve Kuki te lah a. Nang houbung kei houbung aum poi, Pakai in houbung in ave poi. Ibon cheh kei uva houbung chom cheh, ai langa keiho atong pho mo jong thakhat kahi lou pi vang. Evangelist Pu KBC a, KKCC kahi a, Thanglal ECA hi a. Na, Paoneo ho le ho CRCM, UPCM khat hi kit na. Ahile khat ho khu Presbyterian, ka kikim sial u chu. Ahile chu anop le window houbung hi tante akhoh poi. Anop le Koupuru houbung hi tante akhoh poi. Eiho hi Pathen chate nang le kei ti kikhen louna mun ahi kati chu. Pathen eigop nau mun hi chu lai hi. Ina mo kouna mun hi chu me. Phung na chang jong alhan lou pi a. Ama kapa in vaipo ho mi in kagel e ti thu a dang koi machan macha sei lou. Ajong chu vaipo ho na lunghang kit uva. Min achanu kei isei nei bou, nangho nasei na vaipo. Nang phung kei phung umlou pu chu chilai bou nauva, ichalpa uva phung kitah mo kihe ngam lou va. Houbung jong kitah lou, phung jong kitah lou. Kan venu le bou cha kei uva thakhat ihi chu. Na, ilanga toh ho kha min hao, KBC langa toh kha min hao, KCC te um nai sai lou. Khamcha khat chu nute hon dilkang an kikan u le CRC UPC ho hi jep ma. Dilkang ho khu ngap kit hi ve tu lou hen. An sa wa hai na program kit ta. Ka tao ti lai va cha kan kit cha ka mo cho lai la ai nute ho hin. Cha ti kilang thim thim na chu. Ka thakhat ihiu chu min, koima chu min lou. Pakai in kei khat kahi bang nangho jong khat ihiuvin e. Inop nopna houbung chu um taten. Christa a sopi khat ihi kingailutna pa chu phat le. Hiche houbung chu eikhen te hi ve te. Hia chu chu ho bang chu demna di chu chom chom la ga Pathen lhacha khat tol program kichi a. Chinkholam dem tao te ta houbung mipi te kiti mong mong chu mel si lou ong. Asi ke ti pau chu ta ke khu ti lou le dem a tai dem di. A ke dem vai pi ong mu di. Ka lallukhuh dia khol a khol jing u, sum le kipe man lou. Ati jeh a chu dem hoi chabi ka chohpeh ngai chu. Jeh chu pi di la lallukhuh i kholpeh u hi chu. Lallukhuh, lallukhuh ti ho chu chu ho hi bou chu. Achi cha ka dum da le jong lallukhuh kimu ta da. Khat pa di din in ho na hun nan lou. Nang kasah na asul kikah a bo karah le he iti chu. Kei pao la dinga nal mo, nal kasah mong mong. Hiche vang khu Pakai in double lallukhuh pen ta kati. Hai ta kei ho, kei chu na ho le na lung hang le no na lung hang le chu. Ana sim le chu asul kikah a bo karah le he. Melma te jong hita chu hou lou hi chu na. Pathen lhacha kai ja ei hou hi chu. Hallelujah. Aseidohna kam jong Pathen in phatthei boh hen lang. Akingapcha na le hung vat karah hen na. Ka ki ready e, Pathen mina kasei. Hung ana Mai hung phat kara an, Pathen loupina amu na dei po na ko poi. Ka kile ki ko ka sa poi. Hindu gam a kol hon iman uva, ipu mang uva, tui noi lei noi a railway station noi a min ipu doh uva, koima Pathen in in huhdoh thi ban kitheng up lou. Ka TV a khat keu va ka touna jen sunga hung kitom uva sim sei na. Ka pau phone ka bol u, iti di tam in bulu tave ka ti la. Khatam karo. Ko ham be se ta cha. Sab ko khatam karo. Ati cha. Ana chai doh ta ne. Jisu an gin chu. Ka loinu in mi di na nga chu bol cha jo nan de ti chi ta sa na cha. Ani chu kei jong khat ve ka sei cha na sipai training kei ka chin training khat ve ki vet la dam ka ti. Challenge ka bol sa na cha. Ajo kham lai a kihatsah den den boxing ai ya chu kiha. Koi koi na an khat ke kihatsah ke den kitham de ka ti ne. Ata si kichat ba. Cha che ko hong kon ni wa chu phone ka bol le. Iti di tam TV hong khian su ta wen sunga kitom uvin almirah ho. Ka gas to ba khat tho jo ke yo. Iti di tam ka tu la khatam karo ti se se cha sen ta se. Anu ha mo mo ti ne cha. Hichu long chu ima chan jong a kigel pon na. Delhi railway station noi langa tui tham chat chat put chit chit nga khat le ni chat chat. Hichi lai a kan ko ke vai hian tu chat ni vang chu nom chu na. Iti diu tam hoi ai thai lo diu tam ka ti la pa hin. Pathen lampi pin gona ta thil pen um na i thiu ne kithi khom e, i no ne kin khom di iti di tam ati. I cheng u le sana kinei talou, ka be ding u vai macha thil man tam um talou. Keiho a kona lah doh ding, adeipi nu chu ka hat nu ka lungchang u bou chu ta. Hia cha mo in ko ha lungchang u kila doh le ja ne kikhoh dem. Hichi kikah chun alai um ho cha ti a kihou uva hi. Hichi kuli ho khat hi, Madrasi ho khat, Christian khat, anam Catholic khat. Achi ai macha la nei tapouvin that u te na lungchang u kila tau te ati phat na kuli pa hi hung kilep le le a hung a, agu a in ko a ben ji ta hoi ka ti le. Na ji na chate chu pui in lang ka nung hin jui in lang ka din na in na din diuvin hilai khu lip number khu kan me le na len doh cha diu. Hicha chu kei jong ka jao ding, hicha hi kei jong hilai muna kuli hi ka ngah dei tai na ho ka hu ja. Kei jong bindi na kibe pon Christian na hi hon ta heng ti le kei jong Christian ka he. Ai cha chu ka pan ho si si jong don ta lou i pu la na chu thil bia ka mo va kin ne mi bol chu ka nu ko va chu. Ka pau in achapa kidoh ma kin kampi nu ka tu a ta hi ka chi uva kuli pa nung chu kihet mo sa ta ka jui le. Ama hin chung langa lendoh na clip hi ana het in tin. Ama ko ama ta ka din u le button a me le ka lendoh le railway station chung hi cha. Ama jong train chung khat a kimana cha chu jam mang pai pai. Chulai muna kin kuli na ka toh thei ta lou le i tha tho tho ding ahi tai. Sum jong kinei kit lou. Lamka chapang ho ne ding mi apa ju ne sa ne chu sum kinei kha lou. Jan ni ham ka pu chu ka pi a, ka um nau UP ka lhun tah a va chu an ka ngol u kan kike ka. An na lou a gam chu ka lhun. Ai chi pa chu hung hu doh chu. Christa jal a chu i chan ham Pathen chun, i than goi ma Pathen um ahi ne na. I chu i sei pap le, i lai jong ana na kinga thei pon Pathen puihoi nei, ni 30 in jong sei jou pong ka ti. Pathen phatna ho, Christa jal a. Hiti chun ka na hing doh uvin, ka gel doh jin. Pathen iti ti hoi lang na chu i hu doh uva. Ai lei po mang uva jong chu, Sadhu Sundar Singh kipaina mun chu ho. Lai sagu la chu na hung doh e ti na mun chu sagu val la la chu. Tuna question na kibol in na sei to le, pha na sei to le lai na kipai le, na kipai na ding mun hi kivet na san ta i vet so. Thing sung ma cha ma kol ma jan sagu val la la chu mi ho sa nam si wa pai na mun hi chu. I kipai na dinga ei kivetsah masan. Ahivangin Pathen ka thangvah in, van le leiset neipa, hingjing Pathen, Sikh, Muslim, Christian, Hindu in Pathen khat ati pa chu. Hiche Pathen khat chu eidong uvin, khat ka seidoh phat na chu in lhadoh. Pathen khat ni nei kidong uvin ahi na. Ahia chu tuna Pathen khat hina hi, Pakai damsel a ka gam ka lhun a, Manipur gam ka lhun kit nai le. Asun ajan a kichol louva, Pathen khat thu hi kasei le kati. Amen. Achu Pathen kahou vang uvin, mission thu, mission ngan in kaboi tauvin, nahetna thu dihtah kakihil tapouvin. Koima mission chom jong bel pong kating hiti chun, nge ka founder kahung seilutna chu KCC nahi ta jongle. Tun keima hoilai mun hijongle nangin hamkoi paokoi lah hoilai hijongle neipui in lang. Hiche ma chun Pathen khat nei thu sei tange ta kakigel lha a kahung ahi. 2002 kum chun Mizoram a kachen. Mizoram a jong Pathen khat thu chu kasei le. Pastor sagi anpui uvin, hiche pastor sagi ho toh chun eikinelsah uvin. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina baptize kachan chu nalahdoh popo le ahi ahitan. Hiche chu nalahdoh louva Pathen khat thu nasei hi kala thei pouve atin. Ahile, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina baptize chan chu kalahdoh, only Jesus mina kachan le. Hoilai a chun um hen ti vang kati le, keiho houbung a nam de he iti. Houbung hou nahiuvin kei Pathen hou kahin, kihou thei pou te kati. Pastor sagi ho chu kanungsol le. Ahile, patepna nakibol ding hichea chu nanupa na, hichea chu, keihon kahat u le keiho thu nangai ding, nang nahat le nang thu kangai ding ti hi nge, ipi patepna kati u le, jing teng le mi khoidam thei pa kanpui diu, vannoi a kithang atan mi khoi thu khat amin. Hiche pa chu nakhoi hon ding, nalhuh hon a le keiho thu nangai ding, nalhuh hon lou a le nang thu kangai ding ati. Kei jong hi nge hin pui uvin, yes, kathanom ta chu. Taona kaman. Apa koma phatah tah a natao ding, nang khoi a nang lhuh popo le kikhen de. Nang lhuh popo le abeh tah kada ding ahi kati. Ama nang lhuh ponge mami. Apa na pang. Anpui u ta chu. Just, just na khoi u. Atham u le khat pa lhuh talou. Oh, apacha em em, amak kati le tu. Akhoi lhuh jou talou. Ahi cha chu video akap ma. Abana kei ikap ding phat uva video kap pan, ahi langa camera kai lhasa media ho chu adown ta chu. Hei, nakap diu ahi kati chu in khoi ding. Ken adang kadei poi, in khoi ding kalhuh lou popo le ken ama kale khoi ding kati chu. Hi nge ati. In khoi sah u le kilhuh mong mong talou. Akhoi akichin chu ta. Kale khoi got le mi li chu najon mang uva jam uva chu kalungdam lou lai chu. Aja Mizoram a in mun kanei a ka in kasah lou chu mi free a kapeh lou ta. 20 lakhs lang man a free a kapeh ta. Ipi dinga ikhoisah lou uva, mamo thu dinga mo nikhoi ta. Ken kakhoi ding chu la. Hia chu Pathen min pana vantil min pana Satan jong natoh thei. Lhagao ho chu patep jiuvin ati chu la. Pathen a kon ahilou, patep thei nei neilou na lama tuna chan a ikidem to chu me. Kapatep ngam jeh a chu kakidom chu. Kale khoi got phat na lhoh mang chu kamu tapon. Camera man man cha jong um talou pi. Hin hom jing tau chan hom jing tau. Ol ol na nung lang hin pan bin nang mi gilgil ga mai tan na. Pathen thu vang ngai u te kei ka o suk lou sa sa ka hung pen. Ya chu ken, ei khoi vang uva chu kalhuh talou phat. Amo kale khoi got le pu le koi hat mo tau, mo hat mo tau chu la. Tua kei sei na ngai diu. Pathen khat seh ahi ti na tahsan diu. Vana thaneina lhingset neipa Pathen ahin, leiya chapa hunga thaneina lhingset nei chu amin chu Jesu ahin, tuna eipeh u Lhagao ahin, hicheng thu mina chu baptize nachan diu ahi kati. Ani thei toh lou vang. Ahi, ahile, kei a dei phat dei thei a, nangho na phei thei lou, khuti le, kei ding jong nangho na hi thei ve. Ka na lou kihou ni lhun kei uva, na kitep nau jong jui lou, i hon. Ka thip chu la, Lusei pa va Pathen thu kasei chu pungkah ni lang kasei a, ahe mu chu la. Ka lunghan phat na chu, heta Lusei pau tho ka lou nu chu, Lusei pau va Pathen thu kasei le, pungkah ni lang kasei a, ahe soh kei u. Na het na um kati le he nge. Na het po po la phai tai. Hichu hoilai mun hijongle vannoi a hin thil kidang jong um ding ahin, thilha sanga jong um ding, Pathen in jong natoh ding hetkhen ngai. Ahile ka hoinu nang pha mong mong ding ati kit tauve, mun khat na chun kache kit tauve. Mi kadem hilou pi chu lhagao ho um chan thu kasei. Patepna kitoh ho thu kasei. Ahung tauvin ahile pasal khat pa ahung lhu ta chu. Ahung lhu le khat nu chun alu langa a-op lai tah a op pha, khat nu chun ato langa ikhat lai tah a op pha chu. Alu lei la chu lum ahi chu. Khat pa op to, apple lei chu kisuto kit hi chu. Hang nan nan chu sei ding kahi. Akam lang chu phunna chu hijongle. Hitia chu, khat chu khat chunga thu lou a chu kitao thei lou ham kati chu. Am dan chu kati chu na. Hiche va chu Pakai, Pakai ti vang chu adih, adih lou kihe khen thei chu. Hiche ho tabang chu het khen thei apoimo. Hallelujah ti le bon chu kia mo bol thei dih lou pi chu. Hitabang Pathen houlimna, Pathen isah louna, tun YouTube dong ve leu chun um ve ta, hita tao peh va pasal mi ni nu, nupi ni nu pha ho na mu diu ko la na. Hiti ho chu lhagao thilpeh talou pi chu. Ka neo lai uva, hoilang ka mang phat na, lhagao in amani chu kicheng an khuti an khat ti an ati uva. Lhagao, lhagao an ati uva. Khat pan khat nu chamai chamai dia, iti mong mong ta ka jal a bang ho pha mel cha mai a loi le. Mipi tao khom kicha ve le naonu hi chu. Atah hi chu chi hi na. Hi chu chom thei chu. Pathen in lhagao hetkhen theina ipi ipau chu ijah thei. Tuna chu hetkhen theina bela chu Pathen kihou thei lou. Aval jouse sung man tam in. Tuna in gal khetna ho khu. Hilanga eihon kihe chilchet mai jeh a khu akhet kha thei lou chu. Ken jong tan khat tabang bang chu idea kanei chu me ken jong. Akipat ma, Pathen vilna le Pathen aw ding tah le, Satan thilha sanga te chunga ihiu le, imat thei le, inodoh thei le, galjona inei uve ti chu, tuni hilouva kum 30 kiphong ta chu. Ahile ipi dia tuna ikidem nalai u ham na. Numei kehsi cha jong le, hung a hung doh thei u chu la. Gal masanga kiman jong ahet u chu la. Gal masanga kitao jong ahet u chu la. Gal masanga thilsoh jong ahet u chu la. Agal chunga hung kilhagao misa a, hung kivision neisa a, mang hung kisei a, he pu PS hung kilhem a, anam chu kisuboi lou pi chu. Kei ti jong kion kasei ngam lou pi chu. Pathen in ahi ding dol chan a eipui a, kei kiti chu kiletsahna jal. Kei jong kiti nom lou pi chu. Ima hilou, Pathen lhacha ti kham jong hilou. Nalah uva jong kei katou doh ngam ji lou pi chu. Kaneo behseh jeh a. Kiphatlamna kati. Dil kang khat in kikhu hen lang. Avan kang ta khat kivan hen nalah uva nati hung kilam le ni hen lang le. Ha itam khat tong bang hung kium hen lang le. Ahi chu ngaisang jong chu mi um ahi chu. Hichu ho chu Pakai in avet lou pi chu. Ilunggil u aguh pa bou hi ve. Mon mon lou pi chu. Lamkai lentah tabanga, founder lentah tabanga kitun mo jong lou pi chu. Pakai in chu ho chu important asah lou pi chu. Kalhacha kiti chu soh kiti chu aneo pen kiti bou. Hadong ngam lou pi chu neocha khat kiti bou. Hiche chu Pathen avet ahi bou. Hijeh chun tuni hin kangaito jin ahile thil tampi kapenpi jin kaphuna jin. Christa jal a genthei hahsatna minset nung kitoh le thil kiti chu Pathen hou ding khat kiti chun seithem jong ahithei pon, bolthu jong ahithei pon, apolang himhim ahithei pon. Ilhagao hinna pau hi ibol tal uva, ibol jun uva, ichup nem uva, hiche thununna hi um teng le bou Pakai in eijang thei ti hi. Kahinkhoa tin kaproof pen chu ahi. Kei, ei tina, eima hina, percent 1 ajao jongle Pathen loupina kiphong thei pon. Zero ngai in ahi. Zero ngai in ahi. Eima kiseiphatna dinga kitong jong ahipoi. Janhi lah in voice, ipi nati ji ham voice a mi hin kothusim sei ji ho, ipi news kiti ham. Hichea chun kei thusim khat ahung kisei in, janhi khat nilhah chun kangai in ahile. Kalung ahal dan chu kachuti lhiso in. Gamdang kanam lai uva, kana umpi hon kathusim chu ana jih khom uva. Ana lah khom uva, koi in thot uva langa eimipa uva jong kisim doh ham kati jeh lou in kathi. Phet jong kahe pon, anbol jong kahe hih lai. Ahile kathusim atamjo he ding chu intelligence officer pa, Mangboi Singsit khu hi di dan ahi. Ama, amiho chu ama toh kaum khom laiya thilsoh ngan chu atamjo ahin, ama toh kaum louva soh ho chu aman jong ahe deh poi. Hiche thusim ahin jih u chun kageldoh khat um chu. O, in imacha in agel louva, imacha tongdoh le imacha thamdoh louva, Christa jal a genthei thoh a jong kigeldoh lou. Imacha katongdoh poi tia kiphatlam tah a kium chu Pathen in hiti tia chu eina pui a, Pathen hiti tia eina houpi a, hilai muna eina huhdoh a, lai muna kidang tah a natoh ho chu, Vo Pathen, tunia hiche ho hethei a neikoi jin Pathen nang kathangvah e katin, ahin sem ho chunga chun Pathen kathangvah e. Kiletsahnan kanei pon, kisuhhatnan kanei. Adang jong chu kalai na pon, gas cylinder abei nung kakilhau chu hichu. Hichu khu jou hilou pi chu. Kidang tah hi chu. Kaloipa hin, Lola china vel kan tina sum jouse hi an solo piu ta chu. Themkhat an nam thim phat na chu loi ho chun an solo piu. I nang lhona hi Lola chi chu. Pui hi jong ka sum kila o kit ta hi o ati. Ana kitao tao da le vei li ro ani ta bou chu. Sakhao sunga ko mana kila ro ta o, tile kichai ipi kini a, ipi ti kihin a, in bahara ti kipia. Ajia cha chu ti kahin diu ta. Akichai ta chu. Vo jong la kana lou, luha jong la kana lou. Ahi cha chun jin ho, Nepali ho, loi le pai tampi jin kanei ta. Anchang jong themcha khat kanei, gas phunna ding jong kanei lou, metsohna ding jong kanei lou, kaboi dan chu. Kamsi kamcha beh chu ka um ngai chu le, gas kichai a katun doh ta chu. Ken jong, ka umpipa Devajit koma chu, Devajit kati le hoi ta. Chi nang gas khu katon lang hin on doh kati le. Ai, si, chi la lam ngau re ne ati. Ipi ti na kati le. Loi re bani ne, ju ta lo tho re bani ati le. Pa lo, ngau tumin na kati. Devajit chu kavo, kavo le chu. Devajit kati pa chu Pathen kahou sa ta chu, Pathen ahou ta chu. Kei koma kona sepai na pang mei tho lhagao jong Pathen tampi huhdoh sa. Kachesa a mei chu gas ba katosa cha hin um in kati le. Ato na o na kun chu chu ti kun kun ta chu. Ni ja ham khat a kun nge beisa chu. Apot ka da mu jong le gas um loi ba chu ka on le kun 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 me. Ka pa ku seisa di di ka na tiu ja le wa sei do. I va on la kong pai pai a, i dop la la mu lo ba. Ka lu ko na mi tol le ba ba se. Kei chu hallelujah, Pakai hallelujah. Ka ta ka ti ka ti thangvah ba. Ka chin ho chi lo ta kan beisa lo Pakai ni su jum hin na. Na thu kisei sei a. Ka surrender um lo ba ka chin wa na ngol ni ka ti mo mo ni ta me pa. Ni su jum hin Pakai. Hui jong na ngai lam dimsah tang dimsah tang. Ai chu tu chunga ma boin. Ni sia news a chu sei pa koma an sei chu. Ai chu ta ta ja chu ka ka hi chu. Pathen loupina pa chu. Om loupi chu na, a kisei pha te kilou chu. A pe tam hon an sei chu pha chu. Kin sei la a ki I dem kit diu ta chu. Tu jong chun tao kit na le hin bol kit doi ti kit ta le to. Na, in dem ho chun tu jong hin bol in nang gas thung lou pen kit dem na ti thei u chu. Ai tai nung nung ma bol thei u chu kit lou chu Pathen in na to na mun u ma chu. Hichu ho bang chu ka gel le loupi ka sei in ka kipah in tuni in cha jong hom na ne theng hom pai pai min lang. A sipun Bible ka ngah ding tam ka ti le Bible chang khat beh. Hiche still ka dindoh ding hin amo sei ji lou diu ahi. I dindoh le kin athei ji pon nom ahi kisei in. Bible chang ana ve kin hitin cha hin. Kei kona neocha kan nei nom in. Cha la nei thei hin hom pan tauvin lang. Hiche va hin, keima hinkho a ka kisuhdihna Bible chang. Mu lou a jong ka baihat jing e bon ahi. Ahilou le ka sim lha thei jing hijongle. Hiche va hin thil ni um. Tuna Christa dungsun ihina le Christa nungjui ihina a, Pathen cha hina hin thil chi ni hi aum jing jing. Hiche thil ni teni chu i kidin tepi uva hiche gal chu i sat uva Pakai kom lhung ding ihi jiuvin. Hiche va ga ni lai mu hi tahsa phelna toh toh lhagao ga. Hiche teni hi, ani hin athupi behseh in, ani hin sim ging ing kating, ana ngai uvin lang. Galatia bung 5 chang 19 na hin, tahsa natoh hin sim lha ta ding e. Tuni chana ijat in inei nalai uvem na, Galatia bung 5 chang 19. Tahsa phelam thilbol chengse vang chu akilang e. Hichu, jon thanhoi, thenlou, phu, milim hou, doichoi, kidou, kinah, kinel, kimitthip, lunghan, loitumsem, kibungkhan, kilangkhan, kithangset, jukham, eltol, golnop bol. Hichea chu masanga kahilchah banga kahilchah masah nahiuve. Chutobanga chol ho chun Pathen gam alo lou ding ahi. Pathen le khat hom ina bai mi sun kum ina te chat amo chun na nem dop dop jeng diu. Cho bai mi lugum langa na dop dop jeng diu. Nem cha khat in dom ina mi na bu khum mo lei boi diu. Vai mu ni dan va chu tar hen ho nai ki le diu. Hiche va chun tahsa phelam thilbol chengse ati hi. Hiche kasim doh ni chun kachangse in kakigel na lhum kei e. Yau mi hom ko ka on cha cha. Tahsa lam thilbol ati chu. Vo Pathen, mihing pi chu kichamkim lou dan dan. Hu ati chu. Jon ati kit chu. Thanhoi ati kit chu. Hiche lai jon kikah jong kha chi tam chu hu le jon le thanhoi ati chu la. Kibang lou chu na. Kon khat chu hu, kon khat chu jon, kon khat chu thanhoi hi chu. Kachi kibah lou dan dan chu. Tua eiho lunggel a hi bon, che kei va mi pha mong mong a kigel hi chu. Hu jon thanhoi ho chu kahe poi ti so gel te lungthim vai. Gel ni kha lou phat le hi koi ba vang chu kahe. Atu ta dia hi, ui, kisel dan dan u hi. Ahi chu chu helou bia ahi mu chu me. Tahsa tilum ngaichatna lah gal lah a len pen chu chu hi chu. Hu le jon le thanhoi ti chu. Kei chu nidang lai chu ti dan a mi ho kisel ngai ti dan a kidei ham kati kana het lou chu. Hichu ho lunggel in nei jeh uva chu chu um thei hi chu na. Na chu khanglai kem kabol phat na kidei kingai hi chonset hita kasei ji le. Kon khat in accept thei, kon khat in accept thei pon e. Gollhang ho khun nungah ho hel phu. Ajeh ti mong mong a Pathen amusah lhagao mel a hel umlou pi chu. Atoh bou in ahoi e. A apple alen in ahoi e. A figure la sang in ache lah ding in ahoi e. Atan alen in apha e. Ti tabang hi chu. Deidan chi chom chom na. Doctor Hegin ho ji ho, Doctor Lamdinthang ji ho kei vele kei ti ding ani chu. Ei lunggel a chu mo sang a sang ngan ko kihol le kiti chu. Khu bang mi len ho khu neo cha cha dei chu. Ale kei umpi gollhang ho hin. Nungah len ngan chang vek kit chu. Akihou le. Langa pa le loi ho hin. Chinu chon len e. Ati cha len khu interest anei kei u chu. Na, hilou hai. Adong a hin po po le, adang chi ti ang la khohsa lou le um ahi chu. Kon khat chu apple ke na ni kito po po le, adang kho le ti lou le um kit ahi chu. Kon khat chu to po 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 le, to po dan, to pi dan, na mo lou ngai um kit ahi chu, mit vet kibang lou chu. Kei la ka gospel dancer team ana na sa te chu nungah thu sei ji vin te. Jang le ho thang lo lo lo, jim lo. Nasa mong mong so, nungah vet a thip dan chu na. Ka kija mo sa ja ka lung ha ja kei ong ka hung jao ji. Nungah ka tin na ho loi ta win hial na ka chuk mang dia ka ti ji. Lunggel pa chu ka ti chu na le. Mihing in anei chu le chu chu. Ahinla Pathen chate chun, hiche hu jon thanhoina lungthim chun jongle, hiche chu Jesu jal a achut pha akalson le, amaho chu lhagao mi kiti hi chu. Ahi chu bang dan ho chun dan cha khi lou bou chu. Khat anei le chim lou, dan te khat nei kit in, dan a ban a khat nei kit, thum chang li chang nei jong le chim lou mi pasal ho hi. Ahi chu lai lhagao a chu um dan ahi ve kati. I panda pau thang la nen ka jinu a thi thi na tha ka kipui le le. A jinu tun kinunga kin han nang inung kidan sa le le la ka ti a. Ka kidai jiu te chu. Kinunga kin han ipul kidou sa nang kika sa le le la ka nunga me. Min pasal ho in ajinu athi ni le lenkhom mang ho kha ve pai pai ati chu. Ti jan um dan u na pasal ho in. Ajinu thi lenkhom mang ho lenkhom mang to ho kha ve pai pai ati ve. Kati ja be se o ve. Numei ho hi ajao achan a da lo ngam hi vin na, ajipa thi jou phat a mi me le ve ngam hi vin ajao achan. Pasal hon lenkhom a hung adoh jap jap, akhala jap jap, kave pai pai ji ve ti. Akikhel ahi chu. Na hichu o na. He ma nang jong in support na. Ahi mong mong ati na. Hiche tahsa tilum ngaichatna ho i tha jou uva, step min la uva chu lhagao mi hung hi doh na na. Ahi chu vang dan ho chu lhagao mi jong ta lou chu. Boi dan ji ta. Numei jong pasal jong. Aban le kinah, kinil, kimitthip, lunghan, loi tum sim, kibung khan, kilang khan. Hiche tahsa la ngaichat, tilum ngaichat, hijat pi chu i thao hung ngai chu. Jesu Christa hiche ho jouse chu atha chai kei a. Hijeh chun Pathen kiti a, kadungsun hiuvin ati chu, tahsa ngaichat jou lou ho chun cross phung chu lhung lou ti ti. I tha diu atam dan dan chu. Kinah, kinil, kimitthip, lunghan atin bou kaden. Ilung ahan le hoilang jaido nunnem la mama. Langa keiho sese jong hi aji kam lou nunnem ho keiho loi jong hi. Numei lah dinga pasal loi kahi. Koi Pu Thanglal in. Pate lah a kalungset pen number 1 Pa Thangsei. Number 2 Pa Hem. Number 3 hoi Pu Mangboi. Number 4, Upa Mangnia. Leiset a pate lah a kalungset pen ahi ti chu. Ipi ja se. Aji te ho ji det thei lou. Keiho sese ji hilou chu kipa behseh. Amai na jinu hi, tou mi la tila tousah, ding tila dinsah. A keiho loi chu mi hi tousah le kitou loi dinsah le kiding. Kaji te ho, aphat man uva, pha lungthim u silou ya, nung u koi le tabang. Keiho ji te ho sesen, ATM number jong het sam lou ve o. Hia cha sei, na di na khat na mun. Tunia hi ichi, tahsa lungngaichatna, tahsa mihing hina, tahsa lunggel inei pa chu, itha jou tokah uva cross hung lhun thei lou. Ha, ikihambolna ding pen u, hiche tahsa lungngaichat pa hi. Kibung khan, kilang khan, kithangse, jukham el tol gol nup bol ati chu. Pathen adeilou pen hichanga chu masanga kahilchah bang uva, amasanga kahilchah masa nahiuve. Chutobanga chon ho chu Pathen gam lut lou te. Akhuti le eichun mi that ho khu lut lou dam iti le. Mi khat in mi lol khat aga ana atha sanga, asopi khat ahot chu tolthat ahi. On chan chan hon mi nang ho bai sa hai khat louvin. Mi khat ihotna loi toh mi sema, ihotna imuda chu, meithal a mi ga kikap toh kibang ahi ti chu Bible. Koi le sopi ho chu tolthat ahi ti chu. Tolthat chu Pathen gam lut lou di chu. Hiche va chu tahsa ngaichatna nei sese, tahsa tilum ngaichat, subulhit sese jong Pathen gam lut lou te. Tuna Jesu Christa in eihung lhat uva hi, hiche tahsa ngaichat sese, cross a hung khat beh ahi ta ahile. Hiche lai a chu hingna lai sese dinga chu Jesu chu thi nailou. Na dinga ka dinga Jesu chu thi lou ahile, ama kom cross hung kilhun thei lou ding tina ahi. Tuna chu tahsa tilum ngaichat hi, khat beh ding le that dingin Pakai in eitem uvin. Anina hin hoiche chu thanop um pen ham ana ve kit ute. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah hi, lungnem, ama chang kitim hicheng hi ahi. Hitobang ho chunga vang dan thu aumpoi. Christa Jesu a hiho chengsen chun tahsa phe chu alungtup le angaichat puma thingpel a akhat beh thau ahitai. Eiho lhagao a hinga ihiu le lhagao vin chon u hite. Khat in khat lunghansah in chule khat le khat kithangset tun panna beijin hoitho pou hite. Pathen thangvah um hen lang. Hiche va hin kicheh kasa mama jengin. Lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan um, lungnem, ama chang kitim ati. Hiche lai lhagao ga talent lah a ha kasa pen chu kei ama chang kitim ho ha pen e. Adang acting kibol thei chu na. Phat jong jong kibol thei. Chang kitim kiti hi mihem in amu talou tina ahi. Chang kitim hi ha pen hi chu. Ka mou thah lai a chu. Ka lhagao mit nom ka phat nom hi chu. I ong chu nemsah teitei ding. Mi hon a mounu chu aphai atina teitei ding a hon. Kihambol hi chu. Hichu min iseiset le inu ipa min a anuisat hi. Hiche mounu hi mi jaji jong helou, an hon tui thal jong helou, insung cha dan la nu na hil lou hi, hiche nu hi eikiti chu na le. Iji nei u phat le, koima cha dang min sei lou, inu min sei. Nu hil lou, pa hil lou. Anu na hil lou ahi, mi jaji jong ahil lou, chondan umdan jong ahil lou, nu hil lou, pa hil lou tile, kanu le kapa kei jeh a amin set ding chu kada. Ka phat got teitei. Nikhat hi anchang sep ding hung lhung tan. Chang na na sep ding ta kanu hin. Sepai an thilpon a lusai ho tabang a kapa khan anchang kana chapun. Amani pon ham ta. Gudal kaladoh a, hita kabol le langa kilha le kalungdoh le. Hita kabol le langa kitol lha le kalung, ka u le ni chu ta chu. In mai kavet le le kan mai nu hin chang lha su. Hello, an chang na pi tang katin kachang ung sep pin ne. Kanu hung kana sep chai na kile le. I hung sep pi. In sep pi hu ka, atunu khat hin kapi hung tai ta, hung lhai lut phat na. Khat nu hi kasol doh a sep sa le sep lou chu kahal ta. Asep sa sisi ta sep lou chu kihal le phanan ta ta. Kahal le nilhah bu kan hon phat uva chu kasop le bu. Avai ho kha chung langa bial a chung kilet doh ta chu. Keima ma het lou ka chu tui sun lhah na chu tui kasun a. Avai ho chu kasun lhah le bei theng kabol kit a hu pha ka chu te hang cooker sunga chu ka ul long leu. Acha kanu na hung vet le ipi an chang chi ti chan chu na som ham ta. I an chang u ya nu kasep vangin avai ho kilha hin. Ahung jong akilha he kati le. Katu hu tai tan bol chu o ya nu. Kalhaset ana chu kanu hi kiu kha lou ja chu na kasa chu. Ji nei tang an le sep thei nai lou chun pasal na nei ma na chak chak lou ma ti cha. Hahsa tho ve cha hung kihou vang chu. Nanun bu sep ji na hin lou. Nanun cha ji na hin lou. La kanu chu chu kingoh ta chu. Kanu min an pha chu kalung hang kit kei in. Adih hi chu kanu in hin lou ja chu kahet. Keiho an chang sep he de lou pi chu kanun. Ama mong mong na sep de vai jong ahung jong ama mong mong lhat de. Song jong ama na lhan de. Nute atam jong hiti ve to mi thil bol a dei lou chu. Kanu hi thing mong mong. Thil sana sep thil chap chap de. Keiho kana bol lou phat na chu kahet ta lou chu. Kaphat got te tia kakisel vanga chu soh lou tho tho chu. Kana jil lou jeh a chu. Hiche banga chu lhagao hinkho a jong hi chang kiti maha dan chu. I hina pa, ahilou le, i ki control lal na pa chu, Pathen thu a jong, ana kali pa chu, i Christian hinkho a sohdoh tho tho. Ga lou pi chu. Bol thun lhagao mi tam jong na chun, asung langa, atah pam lou le kana lou. Bol thun la sa jong na chun, la sa jouse chu, ka ngaisang e na. Lhagao la sa min, a o Pathen a pi pa, agin jang jong mi um a kibang lou pi chu. Lhagao la ngainom um dan na. A o jong ngai ding lhagao la sa ho ngainom um ma. I dia mai pon. Ayo la na lunghang e tin Tracy. Bangai lai na sim sa sa jeng a jong lhan va choi va ho ka tha si mo mo ka sa. Jong lha, jong lha tan sa bu na. I musit nei lou hi, nang boi hom khat ni da sa le kilom a chu. A Tracy lai lai ni lai a Pakai lhagao thuphon la kisa sa ni la ka TV a nu nu ka be le. Jong lha, jong lha ti chu ka. Ko jong ko ma ko wo counseling ko wo counseling ka i na ka ti chu. Ka dem hilou, pu chu hilou lang le kin hi vin la. Jesu Christa lunggil ta mitlhi puma vahchoi hon, jonglha i vahchoi chu dei umlou pi chu la. Hiche jonglha kivahchoi lou la lam sit sit ta. Atang chu nala tui hung long a na kisit chu jonglha me ve ta. Na lam sit, na lam sit ka kile ti di jo. Athu chu kati e, na thu sei phat hilou langin na not doh ji. Lhagao la sah chu Pathen in ahing chu ajah chu. La a pin kha jong mi, la a kei Pathen i houpi ji chu. La hi ka ngai a ka ngai nom. Thu jong chu atahsan na banga living testimony Pathen i pui bang banga kigel lha chi botal de a suhchip de a hichi bang hung suhdoh pa hung mamdoh pa kisei chu a chi chu ahing hi chu thu hing hi chu. Hilanga koite toh ham khat kisei sei jong ei toh mong mong lou kiti chu second hand jong ti nai chu. Hijeh chun phat man hi kamo man nom lou. Missionary thu kasei ding le, missionary a katohna alum aha chu example kalah ngai. Hilanga nu missionary thusima, khulanga pa missionary kala, amani thusima laiya kadin chu kei dinga kana lou. Hia chu eima a pa sohdoh ha, toh a toh ding ha sei a sei ding, solchah Paul in, katam toh jeh in sei ding kahou ve ti chu. Tuna ha toh a itoh le sei ding ihou diu tina hi na le. Hiche va lhagao ga chu ipi ham tile, tahsan chate melchihna chu number one, ngailut ati. Mi ngailut kiti jong hi thil hahsa khat ahi. Ngailutnan thil ajo thei dan na. Ngailutna kana lhahdai lai a chun, Pathen lhacha, Pathen natong kahi vangin, keiho hin ngailutna kana lhahdai lai chun, mihing kakitah a tamjo kahisah. Hiti hin ti bukim lou sin ing kating, ajol leu lhim ing kating, amaho toh bu nekhom nge ti hi kamanga jong kamat lou. Mi in a kache a, anu pun ve, akitoh thim lou jongle in vapi kadon lou. Achu keiho hi kavaichat vanga kanu hi thim hi che. Kanu chu tahi in ningin kapang bijak mo nasan kasuhtoh ji chu. Cha, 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 cha. Kong na bel vat sa, sa, neh ding na thim sa chu. Kavat ho, tui luman dia i khut ho an not ji chu chapa. Athi doh na ngah ji lou, an not teitei ji. An not vat sa ta ka jong ngah ji lou. Ei suhthim sat sat ji uva. Bu le me ho na themcha khat khat ho ho min den va tabang va lou tabang hoi ngah sah jin. Ni ho le ya chu, kitup chet chet hi chu. Athin popo le jan lungdam. Hichu chu keiho le chala kanei dan chu. Mi pon ve kitup lou, mi theng lou diu ha kamai na kachang na tui kadon lou, mi kakidah thei chu. Jesu Christa ngailutna dihtah in nei ding le, hiche lunggel tahsa lunggel kidahna lunggel chu hung kichonpha thei ta hi. Thil bai lou. Neopa toh kong khat na bol kan ne toh na ne ngap san. Thi thim di di hui ni pi na tam jo langa hung ba ha de ta ha ta ne. Ati ji langa hung khe na ding kilo tu ma kikoi pi kit ji chu. Jang siri di chu bu ka hap ji chu ka lung hang ji ta me, i ong kithang dan ji chu. Ai le chu ho chi ti na na ho yang ku lam ti le. Tuna chu sum ham khat kidei a lo kinei a kibol u nan kutian lo pi a hung thou hilou pi chu. Christa jal a iphat na chu kibol ngam a kikidah talou. Pathen na kana chu a, Pathen na cha kana hi vang a chu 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 kana kidah chu la phat khat lai a chu. Ai chu um nei ho jong chu an nam kija ve te lungthim a hu. Nam si khat hung kihen tin igil kit dang sam lou. A kihon an ne dinga mi ka kou ju le mi ana da kei ji chu. An da ji ni kidah ji da. Nupi khat hung phalai le te, o, bu ne tong o, tuna sa ko no chu kati le. Lam no mo se na, na chate toh ka vet vet na sao chu ka kidah vale, chu mi lungthim khat chu. A kihon chu sara na chu gel vai chu ti kidah. A ken la tui ta, a kihon chu chilval liu dan kiti chan hilou hin. A cha to to a neo pi ga cha tun tun ga koi la ma hi ham lou. Ina phone a phone in bola, ka thi nom anin ka hing e. Ina thi nom ka ti la. Chubang kicha kikidah a neo pi ni hung pai chu ka hung hung chu ka kisil na, ka ti jouse ahi in, tu chan hin ka normal hi e. Angai ha dan la. Lhagao mi nei lou jeh, mi chavai ti ji lunga ma chu. Ahi chu Pathen a kona tah pa hung potdoh tah a chu, he boi, lungset um tama ka. He nu ka de, ati vang chu langa tah pa lou da ka koi le thi ding chan he chu. Christa ngailutna dihtah ve lam thei lou. Na gilkel pet ta neo pa i bu a ka tun di chu bora hin pha ding, a toka hin su ding, i bu a hin tousah ding, a keng hi bo ding, hin nga ding, an tha chai pha la tui hin sun lha ding, a to sop thing lou lin sop kit ding na. Charon lai ta la kho hi a thu bi chu ngai ni. Na kidah mai thei chu. Ahivanga neo pa sunga lhagao um pa, hiche ngailutna pa connection am phat na chu kikidah talou. I suhtheng sana i semtu chana in dop dop a, ahung i ahung ngai nom mama mai bou hi. Tapa, na ho lang kim um le ka pan ve di di nei di. A keiho la tha di ma ti gu bi a tau. Na thei ngai mo mo thei to. Nunga ho koi dop sa ji to hi pila pasal ho nan so le le la. Lai a chung langa um nalai chu ma jong khu. Pu John Thanhoi langa hung nalai. Nunga ho na lop le kipan di pasal ho Thangboi ho ka lop sa la lunghang chu. Ajim nai le. Fa pe ya na sinu chu ko nang koi ko sini khai ki no ka chau ve. La sang ka di la nom lou chu. Glucose bom ni ni khai jo phat la ka sa de. Ala la nga lu chang khat ni to ka sa ke. Christa ngailutna bihel a Pathen na atahpa sodoh thei lou pi. Ka hinkhoa kamu. Lhagao ga chu ngailutna kisa. Amen. Tuna jong i kho kit a um tate, tonsot gam lhung talou ding, athi ding sate chu Christan ngailut jal a hung lhatdoh hi bou chu. Athoh jouse chu ngailut jal a thoh hi bou chu me. Min tenga sun a, ling lukhu khu pia, ling kikah jeh ma kare e ati lou. Amai a chil ase uva. Nang kihuh a nang chong huh ro tang ta phin u chu la. Kam khat cha donbut lou pi a. Ajeh chu ama, amasanga atoh ding nalai ngailutna. Eiho, eihuhdohna bana, ana thi mi ho chu. Aga huhdoh nom nalai chu. Hia chu abona thipena thoh a, gal ajo thotho chu. Hallelujah. Tuna jong Christa jal a, genthei thoh ho jouse chun gal ijo diu chu. Amen. Gal jo neipi thotho diu chu. Nupa hinkho kikah jong, cha le nao mo kikah jong, thohhatnan bou gal ajo a, mihem koima chamkim kim lou pi chu. Atatoh chat chan a thoh ding le, ichang chang a chen le apha chu. Koima cha toh chen khom lou ding, chang seh chen le pha pen. Koima thunoi a um lou ding, koima jong thunun lou ding. Ichang seh kichen ding. Tehpi hi jong ahah dan, mo hi jong ahah dan. Chanu hi jong hah, chapa hi jong hah, tunu tupa hi jong hah. Mipi mipu hi jong ahah, ahah. Ahah dan na. Hah kasah pen chu. Insung hi iti phat le hung chim am iti le. Nupa teni lungthim kimatna hung lhahsam teng insung chim. Nu le pa te koma kasei, kasei jing a kasei u. Itobang kitoh mo hon hon chun nachate namote masanga kiphut hih na kati, kina hih na kati. Apha hana asei le chapang hetlou kasei ding chu. Pate kimkhat in ajinu amo atute masanga kapeh mang ding na minu chavai ati chu. Ichan gei ma amote achate lungthim chu Pathen a mi kisuse ta chu. Noisena le sinmona lentah anei. Numei hon jong achate amote masanga in nei puan ko a, mi padu, mi padah lou anti kalse chu. Iti tong le chu chapang ho chun apa chu ja ta hi ve. Hichu khu cha gal kha pen khu na. Ichaten, ngaro hono, ngaro hono anti khu, ichunga itai ti hei. Tohkhomna sung hi a nang nupa in khoipi hijongle, na housu houbung sunga lamkai, ikikah a ihung kinil hung kina a, inoiya hon in pho kalse chu, akichai doh kai tai ti. Leiset chunga kadalpi hi chu kei chu. Seminar a jong kana jao a, ken jong mi kana bol a, kadeilou pen, itobang kilungnom mo jongle hen, hetsah lou ding chu. Ahet phat uva chu, hiche teni kitoh mo tan, akinah tan, kanu le kapa kikah geh mo min, hinla lamkai teni kikah geh me ti phat le, chance le ding chu humpi kam ka bang ta. Chapang chan cha cha jong, ahet ta chu, asi nang na pha chu, asi nang na pha tin tia, chance hung hol u ta chu, inoise ti le ta chu. Hiche hi alhuh ding hi dan a tuni chan a, apan asei jin. Itobanga khamthei nea number 4 nea juna, chi get chi ko neh vanga, kakhut jung khat a kako lou chu apan. Kaluchang ahi jeh chu. Kaumpi chapang aja asang khat cha anoise lou chu chi jeh chu. Kei jong einoise lou chu. Kahung kikol tua, kahung kinah hon a, kanoiya hon, thim hon o, thim hon o, anti ni ni le akichai kahi ta. Hiche hi nu le pa te kimelchih chat u. Na kinah nom hon a chu na bathroom a kakikha um a nang kinah hon. Na, adeh sana mo nei ho na. Adeh na danger chu. Nu le pa kitoh louna insung chu lhagao lama pilhing thei lou. Na kinah hon in nachaten thil hon o ti ding a, jing nilhah le Bible nan phodoh a, chate chon ding dan nasei chu koiman nathu la ta hih ve. Hijeh a lhagao a insung hi pilhing thei lou. Jana kichang talou chu nu le pa chu na. Nu ten jong pa te chu phale tia, pa te point bou nabol chu dihlou chu. Minu chu chih joh angai chu. Apasal pa ni mo na chu nakhua namo nacha naji nahet, koima nahetsah lou ding chu. Acha mo hetna chu napa hi mi mantam mi gun. Ahung lunghan le phalou ding iti uva le. Chate mote chu napa chu kichat ding. Alanga nang nasung langa chun kichat le mama nahet soh kei chu le na. Aning a kalu a pat a tachan nahet hi. Nangin nakichat lou lou le hetsah hih kati. Hiche insunga iboinau den pen hi chu. Wan khat pi ho amonu tapang khom in ati apu dou jong um. Napa hi, hiti khati ta, mo ho napa jong ho va ho ko, kamit tah kamu jong um. Mi mo nang jong han lang ki nang gucha ta jong le, mounu kiti chun apa chunga jong, hinkho han kati chu kabol cha le di bo. Katah tah kati chu. Hin donbut popo han kati chu kavet. Kei anu jong an donbut na kathit lou di. Hichan a chu pate ahina mun chu loupina pa chu insunga isuhlat teng le, chaten aja teng le insung nom. Kachate ni kun ta apan kam khat asei le, alupna lupna kichu nuna kap han la nai. Kakicha sah. Napa hung lunghang de hi. Napa hi pa mantam hi nangho dinga. Hiti chan nan vah hon ama hi. Napa hung lunghang hang chu na ve hon tang iti le. Chapang jong hila hil lou. Ata nachate, namoute masanga najipa nakou va. Mi padu, mi para alou, mi pachavai ti ta. Hun kai kai na, na hun na ta na, kisu chu insung chu kisim doh lou hi. Hiche hi, hilai hin, tahsa a, ihin nau, ithalal kei khen u ahi. Nalunghan na chang am pha le vo, mi du, mi da lou, mi jong pa keu, mi koi ti tang kho lou pi chu. Koima ja lou, sa na nu mi hong tang kho lou, asang kol kil jong bot tan tang kho lou pi chu. Nachate, namoute, insung mite masanga nabol lou. Kan ni jing kan pate kan hung kitaosen. Kan nui le katao thei. Ani le na hung chen. Wai pun ipi tam de pha tina. Ka mol ne ne na thip. Ka mol ne ne na thip pai kai. Wai pun wani. Nang nabol jiem, ama nabol jiem de, nai jong abe, nai jong asu. Isap na kan le. Na pan di jila de, mi ama dong hoi sia la thao chana kham dong lai kiti ta. Thao na kaman vang a chu, mal thong chu ka gel na kan nui. Thao na kiman chu ka um mo nui la. Sei thei le ba pa te mal thong thong ye la um mai chu. Lungset um mong mong ta chu. Na kisu hei le be kito. Na kisu hei kito he dong be ba be. Abi no chu ai po vet sa. Den ka ha ni han dan dan chu. Te chu ang chu i khi lu ta chu na. Ava lu ta chu. Hichan gei chu insung a hung pu kei teng le Christian insung nom tah semdoh ding chu hah ahi ta chu. Ngailutna lhadai tina ta chu na. Ta chu number one kei jong nute sese chu i kicontrol phat u ngai ta chu. Ajeh le pate jong achih thei ngai chu na le. Ajinu alungsetna le angailutna le ahebolna chu achaten amu a. Kapan kanu angailu e ti teng le achaten anu chu angailu thei. Imote chate hon hoilai a kapan kanu an phat in kajom ta den ta kam kageh a amu chu. Tulai ei hile mi la mo ho lunggel chu ne thei va. Apan eilungset a eijom a, nanu khuto vin ati lai sea chu keh ahi ve ta. Hiche insung kisemdoh thei. Chance. Ahung keh kalse chu hithei talou chu. Hiche jong hi, hiche laiya, lhagao ga ahi chu, ichan chu akah pha ahi insung. Ngailutna amu ngai. Ngailutna chun jolna anei lou ahi na. Ngailutna chamna ati. Chamna kiti jong hi thil bai hilou pi chu, chamna dei ngai chu. Lung chu lunghang in nang nisa lhum kum sah ahi ati. Chamna nei mi kiti chu lunghang chun nisa lhum kum ngai lou. Kihai pai pai, ahi chu asit sanga aphalam le. Imu dan a point chu, ga la doh a, aphatna point khu igel gangchal a, ilunga khu chamna ikoi le, imu da kha lou, minute khat lou kah kilungset pai pai. Chamna neilou a chun asitna point chu avetcha kei a, adam sung dai a kamu thei chu. Chamna nanei teng le, hiche asit chu navet na teng apha khu, gangchal a khum lut ve ta chu. Hiche chu eiman kihe ahi. Hiche chamna chu Pathen in adei. Kipa ti chu na, Pathen chate chu iti dam tile kipa jing ngai chu. Kei jong kakipa lhon dan a, kahoimo na kikah kamo aboh kit le. Kachanun ding kaboh doh jeng in. Ahoi ho khu, alung ahan jong la phan, ahoimo mo ta nalung ahan le, mama nahoimo val le. Ilunghan sah da tong lo kati chu. Tahsan cha khat chu kipa jing kei ngai chu na. He oi tuni ha do ngai chu. Hoilang kha ro la mama kalung han ni lo bia ma kati le kichai ji. Ka kama niam ji lou dan dan kakihe chu. Kipa jing de ti chu hanu. Mi kipah la, anui la, akipah jing kahet ka chu Janglian hi chu. Ama hi nui nui jing a lung ahao jong le. Nikhat ni pastor khat in kache, kahung ding chin hulam chu kavat tan de ati chu. Mongol langa kona khan news khat ahin jih. Kasim jong kasim lha man hi. Na masanga na pastor chu kalha, nang pastor kiti te ta, nang tabang hi pastor kiti lou pa chu uicha nei chu kati. Hoi pi dang. Hoi pi dang chu chu that hi pi. Ka sumang in lang praise the Lord ga ti hoi pi dang. Ka ben le chu ti nui nui a ka chu sei pha na ka thot lou ta chu. Kei chu thot le le nga ka ji ta chu. Ai ta chu kiham mong mong chu. Kei sanga nang len jo nen ta chu nam lai ta donbut ne ti kei chu kei. Oi Pu Janglian nui siuva. Oi pi ti lan nui le ji ka chu ti nui le ka gel gel a ka kiphat ama ka delete to ka chu. Ama nui nui ji ang chu. Ai ja chapang neo neo cha cha tampi nei Pathen phatthei boh. Ka phat na tam loi nao gan na chai. Jong kiphat le cha tampi kinei mai. Kipa jing de ti chu na, mi kipa thei chu mi vangpha chu. Wan khan chu kinui kit tam de la, hilou langa nui jong dimset kit chu. Ko. Ani. Ka kho wa pasal khan hi. Numei amu po po le. Numei amu po po le, nui le le mi ko ta tu ka numei. Ka na mi a chi. A chi pa nui vang chu ka vet nom le. Ga khoi ka te tin, ga bol zen tin. Ti ti nui nui jing khat. Me me jing khat um chu na. Ni chu khoi kit le, jo langa, bul langa jao ho la chu jao tei tei di. A hu ai lou le, jo ai lou le, thang boi. Ni chu tei tei di boi. Hi jong ko smiling to kithu kit hi jong. A danger dan ko. Hi la kipa jing a ti pa chu. Lhagao va kipa ding chu. Alungkim khat in mu jong le, he nu, he pa nei taopin. Alungkham kham le, Pathen thu nei hil in. Ka genthei, alunggel hung sei na di chu, na chi kipana chu nei phat le. Hichu Christa chu chamna Pathen ahi a chu. Hichu chamna chu nei tin kipana mel chu hung doh a. Hicha khu Pathen lhacha tampi kipan chu. Amu jousen akoma chanchin ahin sei a. Alunggel ahung sei soh kei phat a chance la jong kit chu. Nute khat in ahung in ahung kitaosah. Ka dammo a, ka khosih. Doctor la ka che lou, ka kidammo mong lou, mi jan khat a me ti va an kou. Vo, ni ni jan, ni ti jan tam ka kichen doh hon ta he. A chate nunga vo nang dimset ta. A khat pa chu Nagaland langa pat a hung ahi, mi jan ka ti chu. Ji jong ani. Khosih na cha jan le, khosih pai jan doh. Ka ti chu chu karan chom khat a liang lo ta chu na. Smiling kipa cham nui ti jai lang pa chu hilou khat a Christa pa khu. Chom nunga hung kitaosah ho ho. Koi to ham jong ve lou. Kai lai na chu he pa ti va ho khum chu chu ya pu pu. A kei bia chi ho khum ta to ko lou na. Ai evangelist pu su na dia na. Ki va no, ki va no. A ta ke he mang ji. Ka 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 mo tham tham na lo bol bol ta ka ti ji la ta ke ji na. Ki ho jong lou chu. Cham nai va nga chu ai ti ta bang ta ta pi pi le ta so ni ve ta. A chi la ti chi ti ho khum khum va chi ti ho jam ma chu ni ve ta. Kan nu di di chu an mo ho ro an tham sa gu le. Hei hei boi ta koi ta kin ka kai thei. Ala pasal wa jong chu na ki chu an nupi he nu lam he nu lam ti jong le um chu na na. Kai khat a pom e ti loi. Kai khat a phuti dan tai ti loi. Mo ga ro ro min ve sa oi tu. Tun khai nu ki ga no ka ti ya. Ama ka ngan si di le. He nu na mo mo in khat ve bi yang khat na ti ti. phat na. Ti lo le ke. Ta ta chu. Ka chuti be be le loi lou phat na he puja man lou he puja le na ka bol man. Chang sun phat na si te nan bol chu. Ami pai tai um dan. Kun jong kun talou, da da talou, chu kun da. Achu kanu na momo na bi le phare ta jong be bai be ka. Lai ka ho ka na to bi sa ke nu be. Na ha to le te na lu hang ke, na ta bi bi ka se. Na te parda ka khai wa, puja man le puja le na boi pi man ke. Aji ngai khat nu in kin chilai pe ya an kai pu ji. Tao nei na khong ja. Ai tai tai chia. Ta an kai thei u. Ina ti tam ka ti la to jong ka to thei ta poi. Ina ti ka ti la kai khat na nai. Ai le. Wai pu, na bi ase, hung tham lo ni. Kal kara se sa la ba thang le se la ni ma. Wai pu, wai pu tham lo na na ma le ti na. Khat pa sia, hoi lai am ti le lai ya. Khat pa ko ma wa le. Tham di la tham lo de sa ka. Hoi lai ma ka ti le. He no na hung biang to na wa le ti sa. Hung ka kam na tan phi so. Kei nung thakhat tan a, aphang ta chu ka bih hon le kit. Ahung din doh chu damsel. Pathen loupina nei ta bia na. Ai chu, ai lai chu na dan a song banga ta dan ta chu. Achu sa chun thana si te mama na na bol a chu ka bih a pian le adin doh chu tu chan a ho damsel le ta. Chi jong chi thei lou ta chu. I gel le nuijat nam vang a chu na. Lhagao a pilhinna neilou a. Lhagao a kichangtimna bihel a, lhagao a kibohtamna kichupnemna bihel a, Pathen natoh thei hilou pi chu. Lhepna tama tam hi chu. Alunggel a hung sei jing. Pai pu, ka ji nei nom tan nang tabang ji pha ka mo na ding ni tao pi o. Ati jing chu la. Akhat pa chu hi nge kei kom nai ti ding a hung doh ang chu. Ana nai na sa. Thei chu me. Na. Ai, akidang dang um bou chu me. Akidang dang um bou chu me. Hitabang leiset a chu tuna hi ja chu. Taodam themgao in ati ho, mi khoi ho, ahilou le. Thempu themgao ka thu tampi chu chu. Nikhat ni chun khat bila chun pasal khat hung in. Taodam pu kitaona muna mi jen pa koma ka naonu min ka la ro jou ta hi ve ni taopi ve. Taona ma ka sol lam dan in ka la ro jou ta poi ni taopi hon ni tui la la nga am dan ni ti chu. Ka tui ro gun la hi thei ta pon. Ipi kho ta ka ka tao sa am ka kisi be se ve. Taona mang si se chu ti chen da dai yong kiti. Iti a taopi e ta dam, iti a jen e ta dam ki hello. Alhingset na chu vet kol da nai. Aden aden jan na Pathen natohna sunga. Kei khat hung kisei phalang ka pau hung han in ti. EBC a hi, Central School in thu se translate na ka pan. Mi sang tampi New Lamka EBC a ka kikhop ma che. Hoi ka kikhen uva hi, leitol ka lhun uva hi. Ama langa VIP ho touna langa tou nep tai kut kia kha. Benga na tong ati ham, hoi lang foreign a to, che pa chu hung a. Ka khona tu cha khe a ei jon chu. I love you, ti chu. Atu ni ki dik liu. Nang tabang hi leiset chunga ji dinga ka dei nang tabang na hi in. Tuna hi kan khat nei ni sanpi. Nunga kuli sa ding. Ka pa ka nung langa dinga ka khon lang khat atu. Ka pa ni pi se kan kin idea khat ka he. Jing lang thai lang ting le khat vei ka in a hung in lang taona mang khom ta ti chu hung yau jal ding. Hichi ting chu la ola athu seipi ding. Cha chu gift khat na pe ding, i lha lo ding. Chala kit chu ka pau chu hi lha lo, hi tu cha hi ta. Ama chu mo lou chu. Hitabanga numei ji ding kati tu chana, officer lentah ka tu chana kanga chu nang tabanga dang kadei poi. Khatvei kamu nei vang nang bou kadei ati jing chu na. Kidang mong mong chu. Ahoi, ahoi nalai. Officer khat hi kit nalai. Ikom langa sipai mai mai khat ding chu ina ti diu. Na, bus sunga toupa banga jin langa Pakai ni hu ran tia. Ilanga chu nang thu thu hita kati thei chu. Lhepna tam tam hi chu me, i Christian hinkho a insung seh hilou kichu. Abona tam a tam chu hinla. I kiboh tah a, i kichup tah a kaloi ho koma kasei chu. Pathen nang chu a design khat le society khat a toh mai mai pa bol hi vin gel hi vin. Bible study lou mi dingin bol hi vin. Asung langa hi abona khum lum chana masala banga kho sumin jat de kati chu. Pathen thu kiti. Hiteng chule Pathen in anop numa eijah ding hi. Hilang hi chuncha keuva pulanga thu khat pa khu design i bol na lam va i hat jou ji lou chu. Kiphung jou lou chu. Hia chu asung gu i mu thei lou chu. Tunin gaova dim dingin Pathen eidei ve. Chamna, kipana, ngailutna, chang kitimna ti chu. Chang kitimna chu hah dan dan chu. Nang mua chu hoi hoi a kam thei chu. Chang kitim chu me leiset chunga hah pen chu. I chang a ki control. Ajo nu tia khat insunga hung lut nen tao le ngaichat hung sei. Anam dan dan chu ka roti ni ato kitoh mo dan dan chu. Khaini na that. Ka koma ka nupcha bep ma houlim kit. O, min bu nia. Ei, an na ne lai nu le, sorry ta ko na nung chi pang he lo simin ani va chu. Ka bu ne na lai ta chu ti tung na ka cha khon kom lai ta chu ham le jun la la yung don da don lo da ka lung dong. Ka pau chu na na kai do de la lung hi jap lo anga lung hang. Ma chi do na chu kot dung ta ka khan. Ka la hang de sia. A thu chu ka ti cha se lo yo le. Ga khu ngai ja na. Cha don pe ku ne pe tao pe na chu disturb ma lo. Ni ka jong la ka tao le mi ka nunga hung bi kha chu. Sei nom ka ne ka bi ne ki chu ram nu. Cha. Ai la la ki ta ki pe cha lai ni do. Ka chi pa ni sunga jong sei mo lo pi chu. Hallelujah, ta min hilung ni a kitao chu bi ne kichu ram ni. I hahsat mong mong u chu. Ka le hun la nga ka chate to ka ban bon cha u le. Ati jat thei lou lou um chu la na. Abona chondan umdan jong chi ba hi um chu. Jesu le thupi dan chu poimo dan chu. Kijatona jong um. Kingailutna jong um, zero a um, zero a bona a limit um chu. Tuna ei namte, i khantou louna lekha i chai thim a, i hou vang uva, lhagao lam thuguh pa, hekhan i lhom jeh uva, tuchan a i boi boi nalai u. Boina ni sikim talou pi chu me, Pathen in eivil nau thu mong mong jeh a jong na. Hiche langa tahsa lhagao a hin ding le hiche langa aga le a fruit pa umlou ahi tah jeh a chu, apolang design ahi jeh a chu, design ho chu pul ji ahi chu. Tunin i nam mite, kei jong nangho jong atahpa le tahsa ngaichat pa chana lhagao ga a hing dingin Pathen in phatthei boh hen kati nom. Hung ding pum kati vang kan sei sot behseh tan, ngaidam uvin lang, na gilkel ding na dangchah diu toh. Tampi kan sei kha tan ka ngaithem utin, kei dinga sei a kahung kigel jeh chun ka sot kha in, Pathen in i sei khel sei val i ngaidam i sei khah thu phatthei eiboh hen lang. Nang jong taona nei kop jing uvin lang chule, nute tampi in lhadai ding le lungneo ding le kap kap dinga na gel chu hilou ahi. Nang taona jal in kei neo ka pang ham ham hen lang. Ei demna ei seisetna ho ka mu teng le kei nin ka taona ho na kiben Pathen ka thangvah. Demna ka mu chan hung ka tao tan in ka mu lhom le ka tao lhom in. Kei dinga tam chana chu pha jo ahi. Hia chu hia nute ho hia pate ho phabep in. La lam hi hing jou tapon tin, thu jou tapon tin nati uvin. Ama a anopna dinga an demna ho aval teng le amin u hung kipha ji uvin na. In koima dem ding jong i kigo kha pon, dem jong i dem pouve. Tunin jong Jesu mina mo dia i tao diu. Tuna Christa jal a chi lamkai ho pastor ho sugenthei le anop nop a tournament bol a lou le, anatohna haisa posting bol a anop nop a bol ho chunga vaihom Pathen chun amaho jouse houpi hen ti chu achaina kasei. Kakipah e. Evangelist nu kipapi uva san na khut ha beng na beng ute. Pathen nei vahchoi na ti hin, na vahchoi na lai u tin na. Pathen ei lhenpi u vahchoi la o loupi pen toh, chi genthei i sah nalai diu ahi. 12 a kipan in nalai uvin. Sunday nia. Stand hin sa lai utin Pathen hi ngai tao diu ahin. Reverend Thongkholun in achaina ei simpi diu ahi. Bonchan, ana ding u ti touna sot tan. Chi genthei sa masa utin, aban le. Vel sap talou ding. Ania chu continue pai pai diu ahi na. Ka vahchoi e, Emmanuel. Pastor Thongkholun mipi taona hita lou ding, Pastor Thongkholun in kikhenna diu toh, Evangelist Nunanphun taona ho, aman in nei kit uvin tin, kikhenna diu tang te chun Pastor pa pha kit. Lungthim gilchen Pathen geldoh kei kei mo. Hallelujah, hallelujah. Pakai, nei lungset nau, nei ngailut nau, kidang tah nei chan uva. Na angsunga kakikhop khom na ho. Na lhachanu mangcha a Pakai tuni a. Lhagao ga le tahsa lam lunggel ho Pakai, kicheh tah a nei jasah jiuvin kakipah un nang kathangvah. Pakai, kahinkho uva kajahsa ho jong hi ajui ji kahe ji pouvin. Ajui dan le Pakai, anei dan nei hetchetsah diu nakoma. O Pathen, tuni in nachate hi Pakai nangma in nangailutna meikong ti kong jing dinga nei ngansena uva tuni chan geiya Pakai, gal le tol lha 11 lang hung ling ta a, hiche lai muna nangma in Pakai, lhagao meikong ti jing dinga nei ngansena uva hung kalsong ho jouse chunga nangman phatthei boh in tin nakoma katao. Pakai Hatchungnung Pathen, kanam pumpiu chunga vanghom dinga Pakai nalhacha keima jong nei lhen jin nang kathangvah e. Pakai, ahung thei hen lang ahung boi ta jongle, Pakai khopi chom chom a ama tuni kikhopna jeng jong hi hin ve a, Pakai hitabanga chu amaho apana apana achai dia kong jong um ding ahi. Aumna mun cheh uva nang phatthei boh in tin nakoma katao. Hitin la atahsan lou ho jouse Pathen na o, athah na jahsah ding nang katao. Ajeh chu Pathen nangma in keima ngailut Pathen kahi nati in. Hitin la keima na Pathen u khat seh kahi nati in. Hitin la Pathen nangma in hiche lai muna hi gal le tol kajo theina diuva kilungkhat uvin, kipumkhat uvin neiti uva, Pakai lhagao meikong ti jing dinga nei nganseu ahi jeh in nang kathangvah u ahi. Kasei ho jouse kaboldoh theina diu Pakai nangma in phatthei neiboh diuvin kanam pumpiu Pakai nangma phattheibohna kahin thum u ahi. Pakai, kakilungkhat diu nangman nadei in, kakikoi uva Pakai, kakap uva nangma koma thangvahna kanei theina diuvin khat Pakai, nangma tah khat nahi ma, keiho khat kahi theina diu nakoma katao. O Pathen, tuni in nachate hi Pakai nangma in vannoiya nahung hin jong Pakai, aneopen hall a nana kiphong in, namin kathangvah u ahi. Jao a kelngoi ching ho koma nana kiphong in, Pakai, akichat akijat behseh phat un nangman kicha hih uvin. Keiman ho, miho jouse a dinga hachangpa kipana thupha kahin pohkit nahi uvin. Pakai, abanin ka Pathen in, kachondan ho, kanam lhahdan ho, nangma houin theng kamandan ho, adihlou neihil uvin Pakai. Ka Pakai Jesu Christa Jerusalem a Pakai loupi tah a nalut masangin, hiche lai muna natong ho, Pakai, thempu ho, danchoi ho jouse, nangma in houin sunga tohdan ho, athamdan ho, nahouin theng jeng jong Pakai, atheng hitalou a, aboi phat nakijah tan. Suhtheng ding nago in Pakai, hichun jepna khaona lai in najep in, sum le ho le vapal ho nanodoh in. Hitabang chun Pakai nangman nasutheng in. Abanin loupi tah in Jerusalem a ani vei channa nang lut tan. Miho jousen Pakai nangma Jerusalem a nahung lut phat chun akipah uvin, ao jah jah jeng uvin, Hosanna, Pakai mina hung pa chu anunnom e, tia asapnau pacheng ho chu mihon ajah ada uvin, hon Pakai, tia anga sei ho koma chu, hiche ho hi athi uva ahile, songcha ho aodoh ding ahi nati uvin. Pakai ho jouse jal nang kathangvah u ahi. Pakai Hatchungnung Pathen, tuni nathodoh ni loupi tah kamang kit tauvin Pakai. Nathodoh ni nikho loupi tah nagaljo ni neimusah uva. Chutile Pakai nangma thina le thokitna banga keiho jouse thia thoudoh kit diu melchihna neipeh jal un nang kathangvah u. He Pa Hatchungnung Pathen, nathodohna jong hin Pakai, milen milal ho, miching ho koma nang nakiphong masa poi. Nupi ho nangma lainat pia kap ho koma nangma nakiphong masa. Kakipah uvin, Hallelujah tin nang kathangvah u. O He Pa, nangma in, O ka Pathen u, Tuni hin, athah ben kana mu hi, anem nung kichu ding nei koi uvin lang. Nangma dopsang kahin theina ding nang katao. Kabol thei jeh u, katoh thei jeh uva Pakai, nangma angsunga taona ang ho, kinodoh a suspend kibol, terminate kibol jong tampi um da poi. Hiti ho jouse chihna le hetna a kona kibol ho jouse Pakai, nangma hung kisuloupi in lang, na thahatna chu nei musah uvin lang. Pakai, adih joh hi nei musah tauvin tin atao. Thutah a vaihompa, thudih a vaihompa ka Pathen nahi. He Pa, nangma hung kichol ahi. He Pa, na kitepna ho jouse athon ngai poi. Na hung pen ding thu akisei in, na thi ding thu akisei in, na thodoh ding thu akisei in. Khat na khat jong ale ngam poi. Tua jong Pakai na mite a dinga nangman kitepna nanei ahi. Ajouse jong leng lou ding ahi ti hi, thon lou ding ahi ti kahet jal nang katao e. Hichun tunin Pakai, chulai mun a ho jouse nangman athah phatthei neiboh uva, na tao mei kong kikong jing dia phatthei neiboh diu hin tin, na panpina vangbohna hin nge a, na angsunga kataonau neisanpeh uva. Hiti le Pakai na lhachanu ahi, hiti le na lhachapu chulai mun a, Pakai nangma angsunga, phat tin nidan tin a, damlou te ho dinga tao, chuteng le Pakai, lhagao bohbah ho dinga tao, chuteng le Pakai, lhagao mangthai dinga tao, na lhachate ho nangman chulai mun a hin phatthei boh jing in lang, umpi jing in lang, tha cheh cheh a Pakai nangman lhagao thahatna napeh ding nakoma katao. Amani go hilou a tohkhompi jouse, lhagao thahat thilbol theina chu pe ding nakoma katao. Ajeh chu nangman keima nei tahsan uva ahile, keima bol sanga chungnung jo nabol thei ding ahi nati. Oh, hallelujah, ka Pathen tunin, nangma hung kichol in lang, nangma hung kichol lang in tin, na panpina vangbohna jouse hi athangvah pumpum a, Nazareth Jesu mina katao ahi. Hey guys, what's up? आज हम चिकन डिनर Nu le pa te nunga gol ho, Pathen in pao jom jing dinga eingansei u toh lhonin, jing nikho teng jongle pung 11 le itao pan kit diu ahi. Pung 11 masangin itoh ding, ibol ding kibol tau tin. Chulai muna Pathen in taovin, namitlhi u seng uvin, achena muna hi tao dingin ikitem uve. Eiho tahsa in natohna ho, service ho, losang ho lou theilou a, akai lou le theilou ho chu, ahi khat poi, aboi in, adang ho, sum ilona ding hon nangpi jongle, Pathen bel masa phat phat u tin Pathen kom hin, mitlhi sengin tao phat phat u hin Pathen in ikhankho ding agel ahi. Chun, Pathen in eingansei u ahi jeh in, thanom tah in taona hung bol, minu mipa, nunga gollhang ho, tuni chan geiya, nangho taona jal a hi Pathen in aphat seh a eivil uva, tuni a iva kho diu eiseipeh jing u ahi. Keiman kahe nai chu WhatsApp group aumin. Koi tabang, ajao lou lai ama le. Kei koma na number lou kana min u nan pi uva, het thei ve. Pathen in eihoupi nau mun la hung kiha bangin, chulai muna taona maicham mit lou a, Pathen in chulai muna hi